אקעי מ'גייט לערנען. נאך א רעקארדער שוין. רבותי ס'איז אזוי. די היינטיגע שיעור איז אויף הלכות עבודה זרה, אזוי ווי די סדר איז, מיר האבן געמאכט א שטיקל סיריעס אויף ספר המדע, און געלערנט אויף יעדע הלכה איין איין סטאפ, איין ס'א טור, ס'איז נישט קיין נישט קיין ווי זאגט מען, נישט קיין עיון, אבער אונז מאכן איין סטאפ, איך גיי זיך האלטן אויף די סדר, און אונז האלטן די וואך אין הלכות עבודה זרה. און פארשטייט זיך אז הלכות עבודה זרה גייט זיין די פשט פון פסח. אזוי גייט א איד, יעדע זאך וואס ער לערנט איז די פשט פון וואס ער גייט טון. שטימט? און אזוי ווי ס'שטייט, כ'האב געשריבן אויף די צעטל, וואס איז איינע פון די עיקר מעשות פון פסח, מתחילה עבדו עבודה זרה אבותינו, ועכשיו נישט, מ'האפט אז נישט. טריי טו פיינד אוט. סאו וואס איך וויל טון איז אזוי, איך וויל רעדן. יואלי זאגט אז מ'דארף, איינער פון די יואלי זאגט אז מ'דארף זאגן פאר די שיעור וואס מ'גייט זאגן. כ'גיי טרייען. איך וויל רעדן אזוי ווי אונז רעדן ביי יעדע הלכה, אונז האבן שוין גערעדט וועגן הלכות עבודה זרה אביסל פאר פורים, דעמאלטס איז געווען די פשט פון מרדכי הצדיק, היינט וועט זיין די צייט פשט פון משה רבינו, ס'איז גוט. אבער אונז האבן גערעדט שוין וועגן די וויאזוי הלכות עבודה זרה פיט אריין אין ספר המדע וואס דאס איז עיקרי דת משה רבינו ושצריך אדם לידע אותם תחילת הכל, די עיקר זאכן, בעיסיק זאכן. אונז האבן געלערנט מצד שני אז ס'איז נישט די ממש די בעיסיק, בפרט הלכות עבודה זרה מאכט די עולם א טעות, די עולם מיינט אז די יסוד התורה, איינע פון די יסודי התורה איז נישט צו דינען עבודה זרה, ס'איז נישט, והא ראיה ס'שטייט נישט אין הלכות יסודי התורה. ס'איז דא איין נקודה פון הלכות עבודה זרה וואס שטייט יא, וואס איך וויל מסביר זיין היינט עקזעקטלי דאס, דאס איז אפשר גענוג אויף א גאנצע שיעור אבער איך וויל מסביר זיין בעיקר אין וועלכע סענס עבודה זרה איז פון די יסודי התורה און אין וועלכע סענס נישט, ווייל אונז האבן גערעדט בעיקר לעצטע וואך, לעצטע מאל, דריי וואכן צוריק מיין איך, וועגן וויאזוי ס'איז נישט יסודי התורה, ווייל ס'איז נישט קיין ענין פון די אמת, נאר א ענין פון חינוך, ווי מ'זאגט, חנוך לנער על פי דרכו שטייט אין תניא, משמע שאינו דרך האמת, על פי דרכו. דאס איז די זאך וואס מ'האט געלערנט, אבער מ'דארף יא לערנען וועלכע חלק, וועלכע נקודה פון הלכות עבודה זרה איז ממש די א חידוש, וואס האט צוטון מיט יסודי התורה. מיר זעען ס'שטייט אין הלכות התורה באמת אויכעט, אבער אויך אין הלכות עבודה זרה. ענד. מען דארף אויכעט מסביר זיין די צווייטע צד פון דעם, וואס איז די חידוש פון וויאזוי עבודה זרה איז נישט פון די יסודי התורה, אבער דאס איז אויך א גרויסע חידוש, דאס איז געווען די חידוש פון אברהם אבינו און פון משה רבינו וואס אונז וועלן אונז גיין לערנען. און אויף די חידוש פון אברהם אבינו איז געקומען דער אייבערשטער פראטעקטן מיט יציאת מצרים. דאס איז די מעשה וואס שטייט אין הלכות עבודה זרה, פרק א', אברהם אבינו האט מחדש געווען א חידוש, צוויי חידושים, מען דארף עס די ביידע חידושים ערקלערן, דאס איז אונזער גאול, ערקלערן די חידוש אז ס'איז דא א גאט און נישט עבודה זרה, א ריזיגע חידוש, די עולם פארשטייט נישט די חידוש. און צווייטנס, דער רמב"ן אפילו האט נישט פארשטאנען, גרויסע אידן, זיי האבן גערעדט וועגן דעם אין אונזער שיעור מורה ביי פיר שיעורים שוין באריכות וועגן דאס. און צווייטנס, אז אברהם אבינו האט אויך מחדש געווען א חידוש, אז מ'זאל נישט דינען עבודה זרה, דאס הייסט אז ס'איז דא א זאך וואס איז נישט די אמת, נאר נאך א זאך ביסיידס פאר אמת, דאס איז געווען אויך א חידוש פון אברהם אבינו. און פון משה רבינו, און וויבאלד עס איז געווען די אידן זענען געגאנגען אין מצרים, האבן זיי כמעט פארגעסן וואס אברהם אבינו האט געטון, איז געקומען דער אייבערשטער געשיקט משה רבינו, בכח פון אברהם אבינו, צוריק צו אויפבויען, צוריק צו ברענגען די זאך, און געמאכט א געוויסע תיקון, וואס דאס זאל זאל נישט געשען נאכאמאל די מעשה וואס איז געשען אין מצרים, מען האט פארגעסן וועגן אברהם אבינו. סאו דאס איז א ווערי אימפארטענט סטארי, וואס פארציילט מיר יציאת מצרים, און דאס איז די מעשה פון די רמב"ם. סאו איך וויל לערנען, איך האב געברענגט א פעיפערס, וועגן איך האב עס ארויסגעפרינט אביסל און געמאכט א סדר, פון די ערשטע פרק אין הלכות עבודה זרה, זייער א וויכטיגע פרק, און יעדער איינער קען עס אמת'דיג, אבער אויב מ'איז מדייק קען מען טרעפן דארט אלע מיני חידושים נפלאים וואס מ'ווייסט נישט וואס טוט זיך, איך גיי נישט קענען מדייק זיין אלע דיוקים היינט ווייל ס'קען טעיק א פיו יערס טו ריעד טרו איט, אבער איך וויל נאר ווייזן אפאר אפאר עיקר נקודות, אבער מ'קען עס ליינען. סאו וואס וויל איך זאגן? די ערשטע זאך, און ס'איז א זאך וואס שטייט נישט דא, קודם לאמיר זאגן איין זאך, א הקדמה וואס איך האב געכאפט, אונז האבן געלערנט הלכות יסודי התורה הייבט זיך אן ווי אזוי, דארף איך אלעמאל מדייק זיין וויאזוי די רמב"ם הייבט אן, רייט? האו הי פרעימס, וויאזוי קומט מען אן צו דעם? הלכות יסודי הייבט אן, מיר האבן געלערנט יסודי היסודות, די פאקט, די בעיסיק ריעליטי איז אז ס'איז דא א גאט און ער האט געמאכט אלעס, און מען גייט ווייטער די רמב"ם די נעקסטע פיר פרקים דעסקרייבט וואס מיינט גאט און וואס מיינט געמאכט אלעס. דאס איז אלעס וואס א איד דארף וויסן. יא, למשל האבן מיר דאך דעמאלטס געלערנט אין פרק ז' שטייט מיסודי התורה איז צו וויסן אז ס'איז דא נבואה, דאס איז נאך א וועג וויאזוי אנצוהייבן רייט? נאכדעם לערנען אונז איך ווייס למשל די נעקסטע הלכה, וואס איז די נעקסטע הלכה הלכות דעות שטייט ס'איז דא פארשידענע וועגן וויאזוי מענטשן פירן זיך, איז דא א מצוה זיך צו פירן בדרך הממוצע, נאכדעם איז דא רוב הלכות אין די רמב"ם הייבן זיך אן בעצם ס'איז דא א מצוה, די רמב"ם איז געבויט אויף די סדר המצוות, די מצוה איז צו טון אזוי און אזוי, אדער מ'הייבט אן מיט א געוויסע הקדמה מ'קומט אן אז דאס איז די מצוה. און אזוי ווייטער. ס'איז דא אפאר הלכות, נישט די הלכות עבודה זרה איז נישט די איינציגסטע, אבער ס'איז דא אפאר הלכות וואס האבן א אנדערע סארט התחלה. וואס איז די סארט התחלה? א היסטארישע מעשה. אינסטעד פון אנהייבן פון, אדער פון א פאקט, א בעיסיק ריאליטי,. אדער פון א מצוה, וואס דאס זענען די צוויי וועגן ווי מען קען אנהייבן, מצוות זענען אויך נאר וועגן פון איבערגעבן די ריאליטי, ס'איז נישט א סתירה. איז דא א דריטע וועג אין עבודה זרה וואס הייבט זיך אן מיט א מעשה שהיה. זייער אינטערעסאנט. אזוי ווי מצרים הייבט מען אן, יא, סיפור יציאת מצרים הייבט זיך נישט אן מיט א, כ'זאג דיך אז אזוי איז, כ'האב א ראיה, אדער כ'האב עפעס אזוי, מען פארציילט א מעשה, אמאל איז געווען אזוי, שפעטער איז געווען אזוי. ביי די וועי, ווער האט אים דאס געזאגט? יא, באלד האט מען דאס אויסגעפונען. קודם זאג איך דיך א מעשה. אה, גוטע שאלה. סאו איך רעד איך רעד דאך אבער יעצט דאך מעטא, יא? נאר מ'זאגט אז דער רמב"ם הייבט אן הלכות עבודה זרה מיט א מעשה. אזוי ווי ס'שטימט זייער גוט מיט פסח, אז מ'הייבט אן מיט א מעשה, מ'הייבט נישט אן מיט א פאקט אדער מיט א מצוה, מ'הייבט אן מיט א מעשה. און דאס שטימט זייער גוט מיט וואס אונז האבן געלערנט, ווער ס'האט געלערנט אונזער שיעור וועגן די חילוק פון הלכות עבודה זרה און הלכות יסודי התורה, וואס אונז האבן געלערנט אז הלכות יסודי התורה איז בעיסיק ריאליטי, דאס וואס ס'איז. און הלכות עבודה זרה איז פארשידענע אופנים וואס מ'זאל נישט מאכן קיין טעותים אין חינוך, וואס דאס גייט מאכן אין די ענד, נאך אסאך דורות, נאך אסאך השתלשלות, מאכן אז מענטשן זאלן פארגעסן די בעיסיק ריאליטי. אין אנדערע ווערטער, הלכות עבודה זרה איז נישט תלוי אין א בעיסיק, אזוי ווי א נצחיות'דיגע ריאליטי, א אין סוף'דיגע זאך, א עטערנעל זאך, ס'איז תלוי אין וואס? אין סטאריס. אין אין היסטארי, רייט? אין די טשעינדזשעס, יא, אין די אין די מעשה וואס געשען צו מענטשן, ס'האט נישט געמוזט געשען די מעשה, ס'קען געשען אנדערש, ווייס אפשר דא א ריזן פארוואס ס'איז געשען אזוי, באט ס'האט נישט ממש געמוזט געשען די מעשה אזוי, אזוי ווי ס'שטייט. למעשה איז עס געשען אזוי, און און די חכמה פון די הלכות עבודה זרה, פון וואס אברהם אבינו האט אויסגעטראכט און און משה רבינו האט מצווה געווען פון די אייבערשטער, איז אז מ'זאל זיך מ'זאל מתקן זיין די ריאליטי וואס איז געשען. דאס איז א זייער א שיינע זאך וואס מ'קען זען, אז עבודה זרה איז נישט געבויט אויף אזוי איז, אדער אזוי איז דא א מצוה, דעטס נאט האו עבודה זרה סטארטס, איט סטארטס וויט א סטארי. און פארשטייט זיך די מצוה קומט צו פיקסן די סטארי, צו פיקסן די פראבלעם וואס איז דא אין די סטארי, דאס איז א גרויסע חילוק פון פסח אדער הלכות עבודה וואס אונז רעדט פון שלילת עבודה זרה, ווי מיר רעדן פון אחדות השם. רעדן פון אחדות השם דארף מען נישט אנהייבן פון קיין שום מיסטעיקס, מ'קען זאגן פלעין אזוי איז עס, אבער רעדן פון לאפוקי עבודה זרה, פון צוברעכן עבודה זרה, דארף מען קודם פארציילן אז ס'דא עבודה זרה, דארף מען קודם פארציילן וואס איז פונקטליך די מעשה, די היסטארישע געשעעניש וויאזוי ס'איז אנגעקומען צו די אז מ'דארף פיקסן די סארט פראבלעמען, און דאס איז א גאנצע אנדערע סארט וועלט, יא. און אזוי ווי איך זאג פסח, אזוי ווי די חכמים האבן געזאגט, דארף מאכן מתחיל בגנות ומסיים בשבח, אין אנדערע ווערטער, לויט די לויט די נקודה, די זאך וואס אונז, די מעשה וואס אונז פארציילן פסח, איז נישט קיין בעיסיק ריאליטי, עס וואלט געקענט גאנץ גוט זיין א וועלט אן קיין פסח. אזוי האב איך געזאגט אמאל באריכות, און אסאך מענטשן זענען זייער ברוגז. ס'האט געקענט זיין, ס'האט געקענט זיין א וועלט אן פסח, אן יציאת מצרים, אן מצרים, אויב פרעה וואלט נישט געזינדיגט. מיין ס'איז דאך נישט זיין פאולט, פרעה האט געהאט בחירה, עט סאם פוינט, יא? וואס פרעה האט געזינדיגט? ער האט פארשקלאפט די אידן. אה, זאג מ'וואלט ארויסגעגאנגען סתם אזוי. די אידן האבן אויך געזינדיגט, דערווייל ווי זעט זיי אריין, דער יעקב אבינו, ווער האט זיי געבעטן אריינצוגיין אין מצרים, יא? אלעס איז היסטאריקל עקסידענטס אין סאם סענס. געשען, יעקב האט זיך, יוסף האט זיך, יוסף האט זיך צוקריגט מיט זיינע ברידער, זייער גוט, דאס איז א גוטע שאלה. אבער באופן, למעשה אין די ריאליטי וואס ס'שטייט אין די תורה, יוסף האט זיך צוקריגט מיט זיינע ברידער, ניין ניין, ס'איז זייער א גוטע שאלה, אבער איך קען נישט, איך קען נישט אלעס. איך זאג נאר, די צד, איך וויל דא דעסקרייבן איין צד, מ'קען נישט דעסקרייבן אלע זייטן אויף איינמאל, דאס איז די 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 צד, ס'איז דא א אנדערע צד וואס גייט אנדערש, אבער עס לערנען למשל, איך האב א ראיה אז דאס איז די ריכטיגע וועג פון לערנען, ווייל די אריז"ל, די אריז"ל וואס יעדער וואלט געטראכט אז די קבלה האט נישט ליב די סארט וועג פון טראכטן, ער גייט אויך אזוי, אויב דו פרעגסט די אריז"ל וואס איז די מעשה פון יציאת מצרים, הייבט ער אן צו פארציילן מעשות פון גלגולים, פון מענטשן וואס האבן געזינדיגט, און ווי איז די גאנצע סדר הנשמות, די סדר הדורות איז געשען. אין אנדערע ווערטער, הייבט נישט אן פון דעם אז ס'איז דא א גאט און ס'איז דא דער אייבערשטער האט זיך זיינע וועגן ווי אזוי ער פירט די וועלט מיט זיינע ספירות אזוי ווי נארמאל, הייבט אן מיט די מעשה וואס איז געשען, און כדי צו פאררעכטן די מעשה, כדי צו סאלוון די פראבלעם וואס איז געשען, לויט אריז"ל בחטא אדם הראשון, לויט אפשר לויט די רמב"ם אויך, איך ווייס נישט, לויט די רמב"ם רעדט נישט אזוי אין דעם, חטא דור אנוש קען מען זאגן, אקעי, נאר דריי דורות שפעטער, באט בעיסיקלי, יציאת מצרים איז צו סאלוון די חטא פון דור אנוש, אזוי שטייט אין פרק א' הלכות עבודה זרה, אין אנדערע ווערטער, ווען נישט אנוש וואלט מען נישט געדארפט קיין יציאת מצרים, וואלט געווען גוט אן דעם. און דאס איז א ווערי ווערי. בני ישראל אויך נישט. נאו נאו דזשאסט לייק איך מיין איך מיין נישט מיט דעם מזלזל צו זיין צו מאכן קלענער פסח, איך מיין מיט דעם צו גרעסער מאכן פסח, רייט? ווייל דאס איז געווען די אויפטו פון אברהם אבינו, פון די אבות, און שפעטער פון משה רבינו און ביתר שאת, אז זיי האבן געכאפט אז ס'איז נישט גענוג צו זאגן צו וויסן דער אמת, ס'איז טאטעלי יוסלעס אין עולם הזה, די איינציגסטע זאך וואס איז יוסלעס איז אויב מ'קען אויספיגערן נישט נאר פון די אמת נאר אויך חינוך, אזוי ווי די אייבערשטער האט געזאגט, די אייבערשטער האט געזאגט אמאל א הספד אויף אברהם אבינו, וואס איז געווען זיין הספד אויף אברהם אבינו? וואס האט אברהם אבינו געטון גוט? כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך השם. אין אנדערע ווערטער, עס זענען געווען אסאך אידן, האבן גערעדט שוין וועגן דעם, אמת? יא יא. עס זענען געווען אסאך צדיקים פאר אים, אבער זיי האבן נישט אויסגעפיגערט ווי אזוי צו מאכן זייערע קינדער אזוי. דער שיעור וואס איז געווען דאס איז געווען דער שיעור, זייער גוט. יעצט ווילן אונז מסביר זיין אז זייער גוט. סאו דאס זאג איך. איך זאג נאר. אז אז מ'איז געגאנגען אין מצרים כדי מ'זאל קענען עסן מצה. עקזעקטלי. דלא כבית הלוי. אוודאי יענץ איז יענץ איז יענץ איז אויך אמת אבער מ'דארף עס מסביר זיין פון א אנדערע דירעקשאן. אבער דא רעדט מען די די נקודה. מ'קען נישט אלעס רעדן אויף איינמאל. חסידות משיח. ניין ניין ס'איז דא. יא יא איך האב איך האב שוין געזאגט די גאנצע שיעור אויף יענע וועג אויכעט אז היסטארי איז גארנישט און דערפאר אקעי נישט קיין חילוק. יעצט זאג איך אזוי, סאו איך וויל מסביר זיין אבער, אבער סאו לאמיר צוריק גיין צו די עיקר, די אמת וואס ליגט אין דעם, אקעי דאס איז נאר די די היכי תמצא ווי אזוי מ'איז מחנך די קינדער, אלעס וויכטיגע זאכן, אבער עס דארף געדענקען אז ס'איז דא אין הלכות עבודה זרה אויך א אמת, און צו דאס פארשטיין דארף מען אביסל פארדרייען וואס ס'שטייט אין די מעשה וואס די רמב"ם פארציילט אין פרק א'. ווייל די מעשה איז א היסטארישע מעשה, ס'איז א, עס האט, כ'האב אסאך, כ'האב א ליסט פון קשיות צו פראוון אז די מעשה איז נישט כפשוטו געשען, אפילו די רמב"ם האלט נישט אז ס'איז געשען עקזעקטלי אזוי ווי ער זאגט עס דא, ער איז מעלים אסאך זאכן, מכמה וכמה סיבות. וואס איז ער מעלים? גלייב מיך אויף די מינוט, כ'האב נישט אויסגע. גלייב מיך אויף די מינוט ווייל כ'גיי ווערן קאנפיוזד, כ'גיי ווערן דיסטרעקטעד. דו איך בעט דיר א טובה. באלד קומען דארף איך קומען. באלד קומט שלחן עורך מיינסטו? יא, רבי. אבער קודם דארף מען באהאלטן אפאר זאכן אזוי דארף איך קומען. כדי מען זאל קענען קלאר מאכן די מעשה. אבער וואס איך וויל ארויסקומען, ניין איך איך האב זיך מקבל געווען יא, מ'האט געזאגט אז איך דארף דארף טראגן זאגן ערשטנס קלארע נקודה נאכדעם אלע מיני זאכן ארום און ארום. סאו די קלארע נקודה איז אזוי, און דאס איז די לשון וואס שטייט, און אויב ענק האבן א מורה נבוכים קענסט מיך געבן, איך האב נישט קיין כח יעדע איינער זאל לייענען, ס'קען טעיק מי פארעווער, איך זאג נאך נאך פון די רמב"ם, אבער איך וויל דיר פארציילן א מעשה, אנדערע ווערטער לאמיר לאמיר מסביר זיין די נקודה, די רמב"ם פארציילט דא אראפ א מעשה, אין די סענס איז עס אמת, די סענס פון דעם איז אמת, נישט דווקא היסטאריש, אבער די רמב"ם פארציילט א מעשה פון דריי סטעפס, אקעי, עטליעסט דריי סטעפס, ס'דא פיר אדער פינף סטעפס, אבער אויב וועסט קוקן אין הלכות יסודי התורה וועסטו זען א מעשה וואס באשטייט פון עטליעסט דריי, אין הלכות עבודה זרה סארי, פון דריי פיר סטעפס, סטעפ נאמבער וואן, יעדער איינער ווייסט גאט. ער לייגט נישט אראפ דעם סטעפ קלאר ביי די וועי, ס'הייבט זיך נישט אן בימי אדם הראשון ידעו כולם את השם. געדענק אזא יסוד, ווען דער רמב"ם זאגט עפעס נישט קלאר און ער וויל זאלסט טראכטן עפעס, ער קען באשטיין זאלסט דאס טראכטן, אבער ער האט עס נישט געזאגט. דאס הייסט לשנות את פני השלום, פארשטייסט? איך קען באשטיין זאלסט אזוי טראכטן, ס'מיינט נאכנישט אז ס'איז אמת. הי נעווער לייס, דער רמב"ם נעווער לייס, איך בין א גרויסע מאמין דער רמב"ם זאגט נישט קיינמאל קיין ליגנט, באט הי דאז ליי ביי אמישען, אז ער אז ער זאגט עס קלאר, דאס שטייט מפורש אין די סיבות הסתירה אין אוהב ומורה, ער זאגט קיינמאל נישט קיין ליגנט, אנדערש ווי מענטשן זאגן אז מ'זאגט ממש ליגנט, איך מיין ער זאגט קיינמאל נישט קיין ליגנט, ער זאגט קיינמאל נישט א זאך וואס איז נישט אמת, אבער ער זאגט אסאך מאל זאכן וואס ער קען באשטיין אז דו לפי דיין מדריגה זאלסט עס פארשטיין אין איין וועג, הגם די אמת'ע פשט איז נישט אזוי. אבער אזוי איז עס. ווייל אז נישט, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, דארף אוועק, ווייל האלטן דארף ער קומען, ווייל נישט קען מען נישט פארשטיין. עס ווערן סטאק, איי טינק א לאט אוו טינגס אר סירקולער, כדי צו פארשטיין איין זאך דארף מען פארשטיין, מען קען זיך נישט אויפבויען א מענטש אזוי. דאס איז א דרך החינוך, און טרו, עס איז א דרך פון לימוד, אזוי ווי אזוי. און דערפאר, הגם, עס צו זען די שטארקע דיוק, ס'איז זייער א שטארקע דיוק, הגם יעדער איינער לערנט די פרק, שטעלט ער זיך פאר אז די בימי אנוש האט יעדער איינער געוואוסט פון דער אייבערשטער, קא משמע לן יצחק לוי זאגט דאס איז נישט אמת. נישט היסטאריקלי טרו. ס'איז לאדזשיקלי טרו, ס'איז דא א ריזן פארוואס דער רמב"ם פארציילט די מעשה, אבער איך בין געוואנט זיכער אז דאס איז נישט די עיקר מעשה וואס איך וויל ציילן. אנדערע ווערטער, נישט אזוי ווי די רושם וואס מ'קומט, ווער ס'לערנט די פרק באקומט די רושם אזוי, אז בעצם יעדער מענטש ווייסט פון גאט. איטס א סימפל טינג כאילו. וויאזוי ווייסט מען עס? קענסט מיך זאגן פון וויאזוי מ'ווייסט? ניין, ווייל ס'קומט אז אדם הראשון איז באשאפן געווארן, ניין ניין ניין, וואס מ'לערנט אונז אויס איז ווייל וואס געווען אדם הראשון האט ער געטראפן די אייבערשטער, האט ער מסתם פארציילט פאר זיינע קינדער, האו דו פיפל געט מעסד ווערי אפ? גוד, לעט מי לעט יו נאו, איך בין אויך באשאפן געווארן פון די אייבערשטער, און איך ווייס אים נישט. נישט אנדערש פון אדם הראשון. סאו זאג נישט אויס פאר קיינעם, אבער אדם הראשון האט אויך געהאט א טאטע. ווער איז געווען זיין טאטע? כ'ווייס נישט, ביז די ערשטע איי, וואטעווער די טשיקען ענד עג סטארי איז, ביז די ערשטע. סאו עוואלושען בעסיקלי. איך ווייס נישט וואס, די רמב"ם כמעט דא מיט פלעצער וואס ער זאגט כמעט בפירוש אזוי. און פאר עוועלושן, פאר עוועלושן, פאר פאר ס'איז געווען עוועלושן, איז געווען מענטשן וואס האבן געהאט קדמות עולם, איט דאזענט מעטער. אדם הראשון האט געהאט א טאטע, און אפילו ביי די וועי אפילו ער האט נישט געהאט א טאטע איז וואס? כ'האב נישט געוואוסט אז. מיי פראבלעם איז נאט דעט איי העוו א פאדער, כ'האב כ'פארשטיי נישט. ווער איז די טאטע פון די פון די פון די מאונטענס קענסט מיך זאגן? דעי דאנט העוו עני ברעינס טו טינק אבאוט דעט. איך זעה דאך מאונטענס. דאס איז פלעין נישט, דאס איז פלעין נישט ריכטיג, ווער ס'טראכט אזוי ווי די רמב"ם, איך וויל דאס ארויסברענגען ווייל דאס איז די נקודה וואס איך וויל ארויסברענגען, ווער ס'טראכט אזוי ווי די רמב"ם, יו טינק אבאוט איט פאר טו סעקאנדס יו וויל נאוטיס דעט איט דאזענט מעיק עני סענס, אדם ווי האט ער געוואוסט? ווי האט ער געוואוסט? ס'ווענדט זיך וויאזוי דו קוקסט האט אים געזען? וואס האט ער געזען? וואס האט ער געזען? וואס האט ער געזען? וואס מיינט ער געזען? זייער גוט. סאו וועיט, פירסט סאו זייער לאמיר זיין זייער גוט. ער זאגט מ'האט ער געבוירן געווארן. פון געבוירן ווערן פון דער אייבערשטער, איי העוו ניוז פאר יו, עווריטינג קאמס פון דער אייבערשטער, און דאך ווייסט נישט אוטאמאטיקלי פון דער אייבערשטער, איטס נאט עקטשעלי האו טינגס ווארק, איי מין איי נאו דערס א לאט אוו חסידישע ספרים דעט סעי דיס, דעט דערס סאם אינעיט ידיעה אז מ'קומט פון גאט, מעיבי דעטס איווען טרו. מעיבי דעטס איווען טרו, באט באט דער איזנט א ריזען, הער אויס, באט דער איזנט א ריזען טו טינק, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, באט דער איזנט א ריזען טו טינק, דער איזנט א ריזען טו טינק דעט די פירסט פערסאן אר די ערליער פיפל וואוד נאו דעט בעטער דען די לעיטער פיפל. איך האב אפילו א ריזען צו טראכטן פונקט פארקערט. ביי די וועי, ס'שטייט אין רמב"ם זיי האבן יא געוואוסט פון גאט. אמרו, איך ווייס, איך ווייס, חיים, חיים, איך האב דיך, איך ווייס אז ס'שטייט, איך ווייס אז ס'שטייט, ס'שטייט אבער נישט בתחילה היו עובדי השם אבותינו, דארפסט געדענקען די מעשה, בתחילה עבדו עבודה זרה אבותינו ועכשיו קרבנו, דאס איז דאך די מעשה פון פסח, איך ווייס, צדיק איך ווייס, חיים, חיים, דו קענסט מיך, קענסט מיך טראסטן, חיים, חיים, הער אויס, הער אויס, דו קענסט מיך טראסטן, איך גיי דיך ווייזן בפירוש, דו קענסט מיך טראסטן אז איך האב געליינט די פרק, און איך ווייס וואס די, איך ווייס אז עס שטייט האל, איך ווייס, אבער ביי די וועי האל קען מיינען א געטשקע, וויאזוי ווייסטו אז האל מיינט האין סוף, האחד? סאו וואטס די טעות דען? זייער גוט, זייער גוט, איך גיי דיך מסביר זיין די טעות, איין מינוט, איין מינוט, איך וואס אויב מיין דיוק איז א דיוק, א שטארקע דיוק, אפילו דא, דאס איך זאג אז ס'שטייט נישט קיין ליגן, און נישט נאר דעם, די מעשה וואס אונז פארציילן פסח איז זייער קלאר די מעשה, ביי די וועי דיס איז א ביג חידוש, דיס איז, איך וויל, איך וויל, איך וויל אנרירן די, איך וויל אנרירן, איך וויל ארויסברענגען די זאך, די מעשה וואס אונז פארציילן דיס דארק סטארי, די לשון הרמב"ם, ביי די וועי די רמב"ם מאכט עס ערגער, פון דעם מ'דארף מדייק זיין די לשון הרמב"ם הלכות חמץ ומצה, דאס האב איך געוואלט נאכקוקן פאר די שיעור, ס'שטייט אזוי וצריך להתחיל בגנות, כיצד, מתחיל ומספר, שבתחילה היו אבותינו בימי תרח ולפניו, יא? און ענק ווייסן די רמב"ם אין עבודה זרה פרק א' זאגט אינקלודינג אברהם אבינו, יא? אברהם עצמו עבד עמהם. כופרים. יא? ווי זאגט מען אויף אראביש? הערעטיקס. ניין. כופר. יא. כופר. א נאראנים. ותועים, נישט סתם כופרים, ותועים אחר ההבל, אקעי? ליווינג אין נאנסענס לאנד. ורודפים אחר עבודת אלילים. נישט סתם. נאכגעלאפן. געלוערט. געווען אווערטעיקען ענד עדיקטעד ענד סטאק וויט עבודת אלילים. דאס איז מתחילה. ומה אסיים בדת האמת שקרבנו המקום לו והבדילני מהאומות וקרבני ליחודו. א לאט אוו ווארדס הי עדס. און אונז האבן א כלל, דער רמב"ם ווען ער איז סדר הרמב"ם, דיס איז די גרעיט סיקרעט טו דיסקאווערינג די לשון הרמב"ם, ער ברענגט אלעמאל לשונות וואס שטייט און ער לייגט צו נאך ווערטער, איט אלוועיס מינס בי מפרש דיס אקארדינג טו דעט. דאס איז די דאפלטע לשון פון די רמב"ם איז אלעמאל וקרבני לו מיין איך צו זאגן אזוי ווייטער איז מתחילה עובדי עבודה זרה מיין איך צו זאגן כופרים נישט אבער ביי די וועי יו נאטיס האו דיד דעי ביקאם פראם עובדי עבודה זרה טו כופרים באלד וועסטו אויסגעפינען. ווי קען זיין א כופר ווייסט נישט דא א גאט איז נישט א כופר שוין. אקעי כופר מיינט ער ווייסט נישט. און כופר מיינט נישט דווקא כופר במזיד, ס'מיינט טועים. די רמב"ם האט צוגעלייגט א באנטש פון זאכן כופרים וטועים ורודפים. נישט סתם עובדי עבודה זרה אבותינו אזוי ווי עס לערנט אויס אין די חומש גאנץ רואיג גאנץ אין די הגדה סאו ער לייגט צו אסאך זאכן ענד דיס טשעינדזשד די סטארי יו האוו טו אנדערסטענד דיס טשעינדזשד די סטארי ענד דיס נאט אנלי טשעינדזשד די סטארי דיס פרעגט אפ וואס די רושם וואס מ'באקומט פון די רמב"ם אז מתחילה היו אבותינו פארוואס זאל מען נישט אנהייבן פון תרח פארוואס זאל מען אנהייבן פון תרח פארוואס זאל מען נישט אנהייבן פון אדם הראשון איז תרח אזא מיוחס אז מ'הייבט אן די מעשה פון אים. אויף די וואס אקעי זאל מען דארפן לויט דיר. אויך אקעי אויף די פסוק קען איך זאגן פשטים. אבער אפילו די אמת'דיגע מעשה, פסח ביינאכט קומט דאך א איד אהיים און ער זאגט, גיי דיך מסביר זיין האו ווי גאט אלל העיר, רייט? פארוואס עסט מען דא מצה? יא, ענק זענען געווען ביי מיין שיעור, ניין נישט געווען. ס'איז געווען א שיעור, קיצור, נישט קיין חילוק, געווען א שיעור אין מאנסי, סאו פארוואס עסט מען דא מצה? גיוו מי די ריעל סטארי. סאו יו האוו טו סטארט פראם די פירסט קאוז, דזשאסט לייק עווריטינג, טו נאו עניטינג יו האוו טו סטארט, יו נאו. ס'איז געווען א באטערפליי ערגעץ, פון דאס האט געמאכט א האריקעין, יא, יו האוו טו סטארט פראם ביגינינג, רייט? און פרעג איך דיר, פארוואס הייבט מען אן פון די טעות פון תרח? תרח איז דזשאסט א גליטש אן די וועי, רייט? אן דעם איז געווען געווען גאט, און נאכדעם איז די ענד איז גאט. וואלט בין מאטש נייסער טו סעי, ס'איז געווען אדם הראשון, ס'איז געווען שית, חנוך, מתושלח, אלל דיס צדיקים, נח, דאזענט סעי עני, ביי די וועי, איף יו ריעד די תורה, נאובאדי נאוס וועיר עבודה זרה סטארטעד, מ'קען זאגן אנוש, באט ס'איז געווען זיכער נח האט נישט געווען קיין עבודה זרה, רייט? און און שם איז נישט געווען קיין עבודה זרה, און מלכי צדק איז נישט געווען קיין עבודה זרה, און אברהם, סאו ווי ווי ערגעץ, די כוזרי זאגט אזוי ביי די וועי, ערגעץ, עקזעקטלי, סאו ממש צוויי דורות פון תרח מיט אפאר דורות פארדעם, עס איז געווען אפשר מענטשן, עבודה זרה, דעטס א ווערי שוואכע סטארי, וויי דאנט ווי סעי, ס'איז געווען א גוט, ס'איז זייער גוט, מ'האט געוואוסט פון די אייבערשטער, אדם הראשון האט געוואוסט, און אויסגעלערנט פאר שית, און ווייטער, אקעי, אינצווישן איז געווען אפאר דורות מ'האט זיך נעבעך פארדרייט, ברוך השם אברהם אבינו האט צוריק געדרייט, און זייט דעמאלטס איז אלס גוט. און נאט אנלי דעט, מ'רעדט דאך יעצט פון יציאת מצרים, און לכאורה די אידן אין מצרים האבן געדינט עבודה זרה, ס'דא אזעלכע מדרשים, די רמב"ם בויט זיך אויף זיי, אבער אונז זאגן נישט אזוי. זייער גוט, איך ווייס, איך האב דיר געזאגט, ס'דא אזעלכע מדרשים, אבער עס שטייט נישט אין די תורה אזא זאך, ס'איז נישט מרומז אפילו אזא זאך, פארקערט, אברהם אבינו האט, אויב שוין אברהם אבינו האט צוריק געדרייט, סאו מאסט אוו די טיים איז נישט עבודה זרה. וויי אר ווי, די רמב"ם איז ווערי אינטערעסטעד, אינטערעסטינג, און אפילו די מעשה וואס ער טיילט אונז עבודה זרה, ער לייגט זייער שטארק די פאוקוס אויף די מיסטעיק וואס איז געווען פארדעם, אויף די חושך, אויף די זמן הבערות, די טיים אוו איגנארענס וואס איז געווען פארדעם, רייט? און דאס איז א פאוקוס דעט די רמב"ם העז דעט יו דאנט פיינד אין אנדערע פלעצער, אפילו אפילו די מתחילה וואס שטייט אין די גמרא איז נישט אזוי שארף ווי די רמב"ם ברענגט עס ארויס. און זאג איך אז דאס איז געבויט אויף זייער א בעיסיק יסוד, אזוי ווי איך זאג, און עס איז אזוי שטארקע יסוד אז עס איז אמת'דיג סותר דאס וואס מען זעט אויס אז פארדעם האט מען געוואוסט. פארוואס? ווייל די יסוד איז אז, וועל, איטס בעיסד אן טו טינגס, באט לעטס סטארט וויט די נעגעטיוו פארט, אקעי? אזוי ווי מתחיל בגנות. די נעגעטיוו פארט איז אז מענטשן, אנלייק וואס חסידישע ספרים זאגן, אפשר דאס איז נאר נאך אברהם אבינו, איך ווייס נישט, אבער פאר דעם, ביי נעיטשער, אזוי ווי מיר זאגן לעצטע וואך, מענטשן ביי נאר אפיקורסים, איגנארענט, כופרים איז דאזענט מין העיר, לייק לייק יו סעד, זיי זענען נישט שולדיג אויפן זיין כופרים, מ'קען זיי נישט באשולדיגן, באט זיי ווייסן נישט, מענטשן ביי נעיטשער זענען איגנארענט, נאראנים, ווייסן נישט גארנישט, נישט נאר, נישט נאר, נאו דיס איז טרו פאר א אינדיווידועל פערסאן, רייט? די רמב"ם לערנט אזוי ווי אריסטאטל נישט אזוי ווי פלעטא, אפילו פלעטא וואס האט יא אביסל א אנדערע טעאריע, די רמב"ם לערנט אלעמאל אזוי ווי אריסטאטל, און דאס איז די יסוד פון הלכות תשובה וואס אונז גייען לערנען נאך פסח אם ירצה השם א שיעור אויף הלכות תשובה, אז יעדער מענטש ווערט געבוירן א. לב בשר. נישט א ברסלב'ער, א עיר פרא אדם מיט די אלע זאכן, אוודאי האט ער פאטענשאל צו זיין גוט, האט א בחירה, אבער ער דארף נוצן זיין בחירה, איף יו דאנט יוז יור בחירה, איף יו דאנט עקטשעלי מעיק דיס פראגרעס אוו ביקאמינג פראם א נאר א חכם, ענד פראם א בעד מידות א גוד מידות, ענד פראם א טיפש א חכם, ענד פראם א גוד בעד עקשאנס ענד דיפאלט עקשאנס טו גוד עקשאנס, וועסטו בלייבן א טיפש און א בעיבי. בעיסיקלי בעיביס אר ווארטלעס. בעיביס אר בערלי יומען. מאסט יומענס אר בערלי יומען. יו אנלי, יור נאט בארן א יומען, יו ביקאם א יומען. דאס איז די שיטת הרמב"ם. און דאס איז אמת אפילו פאר יסוד. עס איז דא ממש א יוצא מן הכלל ביי אריסטו. ס'איז דא מושכלות ראשונות דעט יו האוו טו בי בארן וויט, אדערווייז יו האוו גאט אן אינפיניט ריגרעס פאר האו ווי סטארט נאוינג עניטינג. באט ביסיידס פון ממש דאוז פיו טינגס. יו האוו די כח טו נאו. ניין ניין, ס'מוז זיין, מוז זיין געוויסע ידיעות. באט נישט קיין חילוק. לאמיר, דאס איז שוין פיליזאפישע פראבלעמס. זייער גוט, און ממש אויף א קליינע מצומצם'דיגע זאך, אבער באופן כללי, אויב קענסט עס רופן די הוצאה מכח לפועל, דאזענט מעטער, הלכה למעשה, די דגוש איז אלעמאל אויף דעם, איז אויף דעם וואס א מענטש, דאס ווייס איך נישט, אבער די דגוש איז אלעמאל אז א מענטש, די אנטוויקלונג פון א מענטש איז אלעמאל פון שלעכטס צו גוטס, נישט, אין אנדערע ווערטער, ס'איז נאכנישט געווען קיין צדיק גמור אויף די וועלט. ס'איז נאר דא בעלי תשובות. כי טוב. און ס'איז נישט דא אזא זאך נאטירליך איז מען גוט אדער אזעלכע זאכן. און אויב אזוי איז פאר מענטש, פאר א מענטש, איין ספעסיפיק מענטש, וואס כולי האי ואולי ער זאל ווערן אביסל גוט, איז דאך פשוט. ווערי נייס, ווערי נייס. לא חטאו אבער אויך לא עשו מצוות, כ'מיין. יא חטאו, די אונז זאגן דאך. דו ווייסט, כ'האב געזען איינער וואס זאגט ביי ביי א בר מצוה האט מען געזאגט, כ'האב געהערט עפעס לעצטנס איינער זאגט נאך עפעס א ווארט באט הי דידנט ריעלייז דעט איטס טרו, נישט אז איטס טרו, דעט היז קשיא איז בעטער דען היז תירוץ, אז ער זאגט אז מ'זאגט אז קינדער האבן נישט קיין יצר טוב, יא, באקומט נאר ביי די בר מצוה, און וואס איז פארדעם? יענער זאגט ווייל זיי זענען אזוי הייליג אז זיי האבן נישט אפילו קיין שטותים, קינדער האבן נאר א יצר הרע, יו נאו קידס? יו וויל סי דעי אנלי העוו א יצר הרע, זיי האבן נישט קיין יצר טוב, זיי ווייסן נישט אפילו וואס טוב מיינט פאר גאדס סעיק. ווייס איך וועלכע קינדער דו האסט. ניין, איך רעד יעצט פון די פון די הגדרה פון וואס, ניין, קיין שום קינד האט נישט קיין יצר הרע. ניין. דאס איז די יצר הרע איז גוטע מידות. דאס איז שוין תניא'דיג. אה, ס'נישט קיין סתירה. רוב קינדער, אקעי. אגעין, נאו יור געטינג אינטו דיטעילס. אין דזשענעראל, קידס אר בארן אנלי וויט די יצר הרע. ער ווייסט גאנץ גוט ווי צו שטויסן, אזוי שטייט אין די גמרא. ווען ער, שוין אין די מאמע'ס בויך שטויסט ער, שטויסט ער. זייער גוט. שטויסן קען ער שוין שטויסן, און שלאגן קען ער שוין שלאגן, אבער זיין א מענטש קען ער נאכנישט. דעטס די בעיסיק ריאליטי. אוו קאורס, איך בין נישט מכחיש וואס דו זאגסט. דאס איז די וועי אוו לוקינג דעט, איטס ווערי טראדישאנעל, ס'איז אין זוהר אויס וואס נישט קיין. דער זוהר זאגט אויך, יא דו קענסט די זוהר, זוהר זאגט, דער זוהר זאגט שור או כשב או עז, שור או כשב או עז כי יולד, זאגט די גמרא שור בן יומו קרוי שור, אבער אדם בן יומו שטייט נישט אדם כי יולד, שטייט אשה כי תזריע וילדה, די מאמע איז שוין געווען, אבער די מענטש נעמט דאך אסאך צייט ביז צו ווערן א מענטש. יא מעיבי ביי your ברית יו סטארט ביקאמינג א מענטש, ביום השמיני. יא. יא. עקזעקטלי, ווייל זיי קענען נאך ווערן עפעס, א שאד. זיי קענען נאך עפעס ווערן, דער נאט רואינד יעט. דער נאט רואינד יעט. דער נאט רואינד יעט. אזוי ווי ס'שטייט, אזוי ווי ס'שטייט אויף אדם הראשון, אויף אברהם, אויף דוד המלך האט געזאגט, אתה השם תשמרם תצילני מדור זו לעולם, זאגט דער מדרש, אברהם, דוד המלך האט געזען קינדער לערנען אסאך, זיי קענען גוט, האט ער געזאגט תשמרם מן הדור הזה, תצילני מן הדור הזה, היט זיי אפ פון דער דור, גאנא גראו אפ אינטו שקצים. פליז. לעט דעם פולפיל דעיר פאטענשל, יעצט זעהסט זיך זיי האבן כשרון און סאו אן, דעי שוד נאט, דעט דעטס יא, דזשאסט לייק די די אנשי נינוה האבן געזאגט בהמה לא חטאה, זייער גוט, למען הבהמות. אקעי, על כל פנים איי דאנט נאו, איים טעלינג יו דעט דיס איז א ווערי בעיסיק, און איווען די גמרא, די גמרא זאגט א תינוק קען לעולם הבא, אוו קאורס דא סאם מצוות, א ברית מילה, זאגט קריאת שמע, בעיסיק טינגס, באט נאט ביי ביי נאטינג. אבער על כל פנים אויב ס'איז אזוי, נאו דיס איז ווערי אימפארטענט, אויב ס'איז אזוי אין די מענטש פערזענליך, איז קל וחומר אז ס'איז אזוי אויף יומען קולטשור, אויף יומען סאסייעטי, אויף די מענטשהייט. די מענטשהייט איז נישט געבוירען געווארען גוט. ס'איז נישט געווען קיינמאל קיין אדם הראשון וואס איז געווען פערפעקט. וועסט מיר פרעגן וואס איז די מעשה מיט אדם הראשון, האב איך דיר זאגן אסאך תורות. אבער דאס איז די ריעליטי. קודם זאגן ריעליטי, נאכדעם זאגן תורות אויף די אדם הראשון. די ריעליטי איז אז מענטשהייט, און דיס איז עווערי סעקולער היסטארי ווארקס לייק דיס, רייט? נאט אנלי עוואלושען, קולטשורעל עוואלושען, כ'רעד נישט פון. וואס איז געווען פאר ווען נאך געווען מאנקיס, יא? שוין ווען ס'איז געווען האמא סעיפיענס, קודם האט מען נישט געקענט רעדן, מ'האט זיך שפעטער אויסגעלערנט שפראך, צוביסלעך אויסגעלערנט רעלידזשען, אלל דיס טינגס טוק טאוזענדס אוו יערס, און טוק א לאט אוו טיים. ענד וויי? ביקאוז פארשטייט זיך קולטשור האט די מעלה אז ס'בויט זיך איינער אויפן צווייטן, מ'קען מ'לערנט ווערט אין אנדערע ווערטער די גאנצע מענטשהייט איז א געוויסע זין א גרויסע מענטש, זיי ווערן גרעסער, זיי לערנען איין זאך שפעטער לערנען זיי נאך א זאך און מ'קען צולייגן, ס'איז מוסיף והולך, אבער נישט געבוירן פון זירא, רייט? איז דאס איז לכאורה פשוט אז ס'קען מ'מוז אנהייבן די מעשה פון עובדי עבודה זרה. אה, סאו דעטס נאמבער וואן. און דאס איז א לימוד אז יעדע מענטש איז אזוי אין די דורות איז דען אזוי. איטס נאט נאט א גוד איידיע טו טינק אוו א פאסט לייק א גאלדען גאלדען עידזש פאסט, די רמב"ם רעדט קיינמאל נישט אזוי, ס'איז פארקערט, אלעמאל טרייט מען צו צו ווערן בעסער, און מען קען רעדן מיט ר' אורי האלצמאן ער זאל זיך מחולק זיין מיט אלע תורות פון דור המדבר, דור המדבר זענען געווען די ערגסטע דור עווער, והא ראיה, והא ראיה דעי ווער די פירסט. איך זאג א אנדערע ראיה, ער האט א ראיה פון א פסוק, איך זאג א ראיה פון די פון די ריעליטי, אז זיי זענען געווען די ערשטע, וויאזוי קען זיין אז די ערשטע זאל זיין די בעסטע? איטס נאט נאו סאטש א טינג. מען האט געטרייט. זיי זענען געווען עבדים, נו. מען האט אנגעהויבן זייער גוט, עקזעקטלי, די רמב"ם זאגט טאקע אזעלכע זאכן, עקזעקטלי, די רמב"ם סעיס דאס קיינד אוו טינגס, בעיסד אן, די דורות ווערן נאר בעסער, זיי דארפן ווערן בעסער, נישט, נישט אלעמאל, נישט אלעמאל ווערן זיי בעסער, אבער זיי דארפן ווערן בעסער, ס'איז זיכער אז זיי דארפן נישט, אז אז אונזער גאול איז נישט צוריק צו גיין, אונזער גאול איז פאראויס צו גיין. אוודאי, אוודאי. אבער איך האב נישט געמיינט אזוי ערנסט ריאליטי, אוודאי איז דא דורות וואס ווערן ערגער, וואס איך האב געמיינט איז אז א מענטש'ס גאול דארף זיין צו ווערן, צו ווערן בעסער און צו גיין צו די פיוטשער נישט צו די פאסט. אקעי. יעצט, דאס איז א ענין פון מוסר, דאס איז א ענין פון פון עבודה, דאס איז נישט קיין ענין פון וואס איז ווער איז געווען בעסער, הו קעירס. ווער געטינג בעטער נאו. יעצט, אוודאי, נאו, יור נאט געטינג בעטער, יו סי ווען יו, דעטס אלזא נאט טרו, ווי דאנט געט בעטער אוטאמאטיקלי, אויב מען ארבעט אויף זיך ווערט מען בעסער, יא, אויב מען ארבעט, אויב מען וועט ארבעטן אויף זיך, אויב נישט וועט מען ווערן צוריק, דאן גייט מען צוריק צו די, מען ווערט נאך ערגער, ווייל אזוי ווי א שד, אזוי ווי א, אזוי ווי א שד, ווייל די מאר פאוער יו העוו, די ווארס יו אר, רייט, קאוז יו קען. יא, לייק נוקלעאר. עקזעקטלי. סאו, יעצט, דאס איז די ערשטע נקודה, סאו דאס איז קלאר. יעצט די צווייטע נקודה איז, דאס איז די עיקר, די עיקר נקודה וואס איך וויל אנקומען, איז פארוואס טאקע, נאו, יו קוד סעי, נאו וואט איז, וויטש איז, וויטש איז א הייער לעוועל, עבודה זרה אדער אדער יחוד השם, אדער מציאות השם. סאו איטס די הייער לעוועל, וואט דו יו מין ביי דעט? אה, סאו וואט דו ווי מין, עקזעקטלי, וואט דו ווי מין. סאו ס'איז דא מענטשן וואס מיינען אז. א גרויס זייער פרומע אידן גלייבן אין אלע געטשקעס, און א חצי אפיקורסים גלייבן נאר אין איין גאט, רייט? אזוי מען זאגט אויף יוניטעריענס, יוניטעריענס דעי אלל אגרי דעט דער'ס עט ליסט נאט מאר דען וואן גאד, נישט מער ווי איינס. דאס איז אבער נישט דער רמב"ם'ס הבנה, דער הייליגער רמב"ם האט פארשטאנען זייער אנדערש. דער הייליגער רמב"ם האט פארשטאנען אזוי, און אזוי שטייט אין, כ'וועל זאגן וואו, און כ'וועל ליינען איין שורה דזשאסט פון מורה נבוכים, כ'מיין ס'זאל נישט זאגן אז איך טראכט אויס זאכן, ס'שטייט אין מורה נבוכים חלק א' פרק, גיי ווייס איך א פרק. אז ס'איז געזאגט א ליין, כ'וויל נאר, דאס מיינט, איך וויל וויסן צו וואס מיינסטו. עס טרעפן עפעס אז מ'זאגט איינער ווייסט, ער איז תמימות'דיג, אבער ס'איז, מ'ווייסט ווען מ'רעדט פון איינער איז תמימות'דיג, זאגט מען אזוי הי איז פיור. יא יא. דו ביסט שוין צו קלוג, אפילו דו ווייסט, איווען איף ווי האוו עפעס א געוויסע רעספעקט פאר סאמבאדי דעט העז דעט פרק ס"ג, זאגט דער רמב"ם, דער רמב"ם רעדט וועגן די שליחות, פרק א' פרק ס"ג, דאס איז פעידזש פייוו אפ, דער רמב"ם רעדט פון די שליחות פון משה וואס איז געקומען צו זאגן די אידן אהיה אשר אהיה, לערנט דער רמב"ם אזוי, זאגט דער רמב"ם אזא לשון, מפני שכל בני אדם אז, אלע מענטשן דעמאלטס, אלא יחידים, חוץ פון יחידים, באלד וועט מען רעדן וועגן די יחידים, חוץ פון יחידים, אין אדער ווארדס די דזשענעראל מענטשהייט, אוודאי איז געווען צדיקים, חוץ פון יחידים, וואס זאגט ער? איך וויל דיר זאגן וואס ער זאגט, לא היו מרגישים במציאות השם. דעי דידנט פיל, ווייל מרגישים מיינט נישט דא פילינג, זיי האבן נישט געכאפט, נישט פארשטאנען, לא ציירו, מציאות השם. פארוואס נישט? ותכלית עיונם, זיי זענען געווען חכמים, זיי זענען נישט קיין נאראנים, תכלית עיונם, לא היה עובר הגלגל וכוחותיו ופעולותיו. נאו, דאס איז בעיסד, איך זאג יעצט פשט וואס שטייט אין יסודי התורה, אין הלכות עבודה זרה, אוודאי זענען געווען חכמים, אין אדער ווארדס, ס'דא מענטשן וואס זעען טישן און בענקלעך און זאכן וואס מ'קען זען דא, דאס איז נארמאלע מענטשן. ס'דא חכמים וואס זיי זענען מעיין, זיי זענען יא מעיין, זעען זיי ס'איז דא שטערנס, ס'דא גלגלים, אין אדער ווארדס וואטעווער קעריס די שטערנס, ס'דרייט זיך, ס'טוט זיך א גאנצע סדר, ס'האט אלע מיני כוחות, ס'האט אלע מיני, ס'מוז האבן געוויסע פאוער אין עס, אזויווי א נשמה וואס פירט עס, דאס איז אלעס געווען פאר פאר משה רבינו, אלל דיס טינגס. אבער זיי האבן נישט מרגיש געווען מציאות השם. דאס איז א ווערי אימפארטענט טינג, אין תניא, אין ליובאוויטש שטייט אזוי, אין די בעל תניא זאגט אפאר דרושים וואס ער זאגט אזוי, אז צו וויסן אז די וועלט דארף האבן א נשמה, דאס קען מען וויסן מיט שכל. אזוי שטייט אין תניא, היז טאטעלי ראנג, באט איי וואנט טו עקספלעין יו האו ראנג הי איז, דעט די רמב"ם איז טרייענג טו געט עט סאמטינג דעט הי טינקס יו ניד אמונה פאר, ענד דעטס וואט משה רבינו טאוט. איז דא צוויי וועגן צו טראכטן וועגן גאט, אדער דריי וועגן, באט איינע פון די בעיסיק זאכן, ס'דא אסאך מענטשן וואס זאגן אז דאס שטייט אין חסידות, ס'איז שקר וכזב, אבער ס'דא אסאך מענטשן וואס טראכטן א פשוטע זאך, אזוי ווי אזוי שטייט אין תניא מבשרי אחזה אלוה. יא, איך בין א מענטש, אוו קאורס דיס איטסעלף איז מעיבי נאט סאו סימפל אקארדינג טו מער מאדערנע פילאסאפיס, באט עטליסט ס'איז א בעיסיק שכל, יא, א מענטש, ס'טוט זיך, ס'געשעט זאכן, ס'רוקט זיך, ס'מאכט, ס'גייט, ס'טוט, און ס'קען דאך נישט זיין אז די גוף טוט דאס. ווייל ס'איז א טויטע זאך. מוז זיין עפעס א כח, סאמטינג, די לייף, עקזעקטלי, וואטעווער דעט איז, דעטס קאלד די נשמה. וואס דאס איז די כח שבגוף. אזוי ווי ס'שטייט, כח הבגוף, אין די רמב ם, לשון הרמב ם. דאס הייסט כח בגוף. די נשמה שבגוף. די כח הגוף, וואטעווער איט איז, די דיפרענס ביטווין לייף ענד דעט, די לעבעדיגקייט שבגוף, די ס'איז עפעס א כח, און דאס וואס מאכט לעבעדיג, דאס קען פארשטיין יעדער איינער, דאס, עקזעקטלי, וואטעווער איז א דעד, און נאט אנלי דעד פיפל, דעד בירדס און דעד דעד טריס, און כ'מיין סארי, שטיינער און אזוי ווייטער האבן דאס נישט, און אלע לעבעדיגע זאכן האבן עס, לעבעדיגע מענטשן האבן עס אביסל מער, וואטעווער איט איז עקזעקטלי די חילוק, ועל כל פנים, דאס קען יעדער איינער זען אז זאכן רוקן זיך אליינס, מוז זיין עפעס א כח אין זיי וואס רוקט עס, דאס איז ממש, ענד נאובאדי טינקס ווען יו טאלק טו א פערסאן, מ'רעדט דאך נישט פון זיין, מיט זיין, איינער וואס שלאפט רעדט דאך נישט מיט זיין, מיט זיין, מיט זיין גוף, מ'רעדט מיט זיין מענטש, וואטעווער דעט איז, זייער גוט, דאס איז פשוט, דאס איז שכל פשוט, קיינער רעדט נישט צו קיין מתים, נארמאלע מענטשן. דאס איז שכל פשוט, יעדער איינער פארשטייט עס, אז א זאך וואס טוט עפעס, וואס רוקט זיך, אדער וואס טשעינדזשט, און סאמטינג איז גאוינג אן, סאמטינג מאסט בי דואינג איט, דער מאסט בי א פאוער אוו דואינג איט, איטס אלמאסט לייק א דעפינישענעל טינג, אקעי? דעטס איי העוו טו בי ווערי קלעיר, דאס מיינט נישט אז ס'איז דא א נשמה וואס אונז רופן נשמה, רייט? מיר האבן געהאט אסאך שיעורים אויף די נשמה, דאס האט גארנישט מיט נשמה, ווייל ס'קען זיכער זיין, ווייל ס'קען זיכער זיין אז די זאך שטארבט אזוי ווי א מענטש שטארבט, ווייל די גאנצע ראיה וואס אונז האבן אז ס'לעבט איז אז ס'רוקט זיך, אז ס'רוקט זיך נישט איז עס נישט, ווי איז עס געגאנגען? וואטעווער, איי דאנט נאו, ס'עקזיסט מער נישט, עקזעקטלי, ס'קען זיין אז ס'שטארבט אויכעט, ס'איז נישט מוכרח, דאס איך זאג דאס מיינט נאכנישט א נשמה נפרדת מן הגוף, ס'קען נאך אלץ זיין א נשמה וואס איז תלוי בגוף, וואס דאס הייסט א כח בגוף. עס מוז זיין א כח, אן א כח, איווען מאסט מאדערן מעטאפיזיקס אלמאסט אגרי וויט דיס, נישט אלע, באט יו קען טריי טו בי ווערי רעדאקשעניסט, באט על כל פנים, דאס איז זייער א נארמאלע זאך, דאס קען מען ממש זען, און יעצט אזוי ווי מען קען עס זען אויף א מענטש אדער אויף עניטינג וואס א בעל חי, קען מען עס אויכעט זען אויף די גאנצע וועלט, די גאנצע וועלט איז עפעס א סיסטעם, ס'פארט, אין אנדערע ווערטער אמאל פלעגט מען זאגן די עיקר זאך, און היינט איז טראכט מען אביסל אנדערש, באט אמאל פלעגט מען זאגן, זעסט דאך אז די גאנצע וועלט דרייט רוקט זיך, ס'דא די זון רוקט זיך, די שטערנס רוקן זיך און אזוי ווייטער, וואטס דער סאו דעיר אלייוו, רייט? זיי רוקן זיך. וואס איז לעבעדיג? ס'מוז זיין ס'דא עפעס א נשמה. עס איז דא עפעס א נשמת העולם וואס רוקט עס. זייער גוט, נישט די גלגלים, די גלגלים זענען די גוף. ס'איז דא עפעס א נשמת הגלגלים. זייער גוט, סאו די גאנצע וועלט מוז יעצט, נישט א פירסט מאווער, באלד האלט מען ביי די פירסט מאווער, א מאווער, א כח, א נשמה שבעולם, נשמת העולם, איז קאלד אין די לייף אוו די ווארלד, די סאול אוו די ווארלד, דאס איז, און דערס א לאט אוו דיפרענט פרטים אוו די סאול אוו די ווארלד, באט דאס איז וואט מינס די סאול אוו די ווארלד. און דאס איז א דבר פשוט, זאגט די הייליגע רמב ם, דאס איז וואס? חושך ותועים אחר ההבל וכופרים. אויף דעם זאגט ער. יא. איך כאפ וואס גייט דא פאר. דאס זאגט די רמב ם, די בעל תניא זאגט אז עס איז א שיינע מדריגה אין אמונה, די רמב ם זאגט אז דאס איז אפיקורסות און עבודה זרה. איף יו סטאפ דער. מסכים, מסכים. אבער די די אמונה, און די וויי, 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 וואטס די פראבלעם? פארוואס? אין אנדערע ווערטער, וואס איז וואס איז שלעכט? ביי די וועי, דארף מען דארף אפילו ברענגען די ראיה פארוואס מען דארף גיין ווייטער. אבער וואס איז שלעכט? און די רמב ם זאגט דאס קלאר אויף דעם זאגט ער עס? יא יא, ער זאגט אז דאס איז די אמונה, דאס איז געווען אמונת הסבא, סבא וואס איז זיין נאמען פאר די געצן דינער וואס איז געווען פאר, שטייט נישט פארשטייט זיך אין אלל דיס טינגס, דעטס וואט איים סעינג, דיס איז סאמטינג דעט די רמב ם ווערי עקספליסיטלי היד אין משנה תורה, ער רעדט נישט גארנישט וועגן די רוח העולם און די אלע זאכן, ווייל ער האט פארשטאנען אז מענטשן גייען הערן, סאונד גאנץ גוט ווי א גאט. ניין. אז מילא זאגט ער רעדט ער אסאך אויף פשוט'ער לענגוויטש, ס'דא א גאט, ס'דא אנדערע געטער, זייער פשוט'ע שפראך, אבער דאס איז מפורש אין מורה נבוכים אז דאס איז וואס ער פארשטייט. און און דאס איז געווען די אמונה פון אלע מענטשן, בזמן אברהם אבינו, בזמן אדם הראשון אפשר, בזמן דור אנוש, דיס איז וואט דעי בעליווד ענד איט איווען מעיקס סענס, ענד די רמב ם עקטשעלי טינקס דעט דיס איז סטעפ וואן, לייק איי סעד, דיס איטס ארעדי סטעפ פאר, רייט, ווייל א ממש א בעיבי פארשטייט נישט בכלל אז ס'איז דא עפעס א כח, ער זעט נאר די גוף, פארשטייט נישט אז ס'איז דא א כח בגוף, ווערי גוד, און די כח אין די גוף פון די גאנצע וועלט, איז שוין נאך אפילו טיפער, רייט, יו ארעדי סי דעט די סטארס מוו, איט טעיקס, יו נאו, יו נאו האו לאנג איט טעיקס טו פיגור אוט דעט די סטארס עקטשעלי העוו א רעגולער סייקל? ווייסט ווי לאנג? אפאר הונדרעט יאר. די סטארס. ענד ענד ווי נאו די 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 גריקס די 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 בעבילאניען און די און די גריק די גריק יא יא זייער גוט אבער מען רעדט נישט נאר דאס די גריק אסטראנאמער אלסא די סאן העז ביגער סייקלס ענד די גריק אסטראנאמערס דעי ליטערעלי סעד דעט דעי נאו דיס טינגס ביקאוז אין אידזשיפט דער ווער פריסטס דעט ווער משוגע ענד דעי ראוט דאון עווערי טיים פאר האנדרעדס אוו יערס ענד דעי קאמפעירד בוקס דעט ווער האנדרעדס אוו יערס אולד אוודאי, און עד היום הזה, כ'מיין ביז די אחרונים אסטראנאמערס ווער אלסא ווארקינג וויט טשארטס דעט ווער האנדרעדס אוו יערס אולדער, די עקליפסעס אלל דיס טינגס, דעי האוו קרעזי יודזש סייקלס, סאם אוו די סייקלס, דער איז איווען א סייקל דעטס טאוזענדס אוו יערס לאנג, דען יעס, ענד דער דיס וואס, דער ווער פריסטס, דער ווער, אין אידזשיפט, דעי קאם פרום אידזשיפט, ענד אין בעבילאניע, און שפעטער אין די גריס, דעי, ווי האוו נאו טו דיס דעי רעקארדס אוו אוו סערטען מאוומענטס אוו די העווענס דעט גאו בעק טאוזענדס אוו יערס. יעצט האט מען שוין אויך חשבונות, מ'קען צוריק גיין, אבער מ'ווייסט אויך, מענטשן האבן עס אראפגעשריבן. און דאס אלע אסטראנאמי וואס איז דא היינט איז געבויט אויף דעם, נאו יו סטארט טו ריעלייז האו לאנג איט טעיקס טו אנדערסטענד בעיסיק טינגס, איווען אזוי ווי די גמרא זאגט אפילו דאס אז די זון קומט צוריק נעמט א יאר צו כאפן רייט? קודם האט ער געמיינט אז ער דארף תשובה טון, ניין דארפסט נישט תשובה טון ס'איז א סדר יא? יא, איים דזשאסט טרייאינג טו שאו יו וויי דיס מאסט טעיק א לאנג טיים און עס מאסט בי, סאו דא האלט מען שוין א גרויסע לעוועל, ביסט שוין א גרויסע חכם, דו פארשטייסט שוין, א אסטראנאמער, רייט, דו פארשטייסט שוין די וועלט, אסטראנאמי איז לייק א בעיסיק סייענס אין די סענס, קאוז איטס טאלקינג אבאוט די מאוומענטס אוו די ווארלד, אוו די העווען, יא. יעצט, דאס איז אלץ געצן דינעריי. דאס איז אלץ נאך פאר אברהם אבינו, פארוואס? איז דער רמב"ם מסביר אין דעם פרק און אין מער באריכות אין חלק ג' און יו קען ריעד די בוקס דעט הי רעד דעט סעי דיס ווערי עקספליסיטלי, ווייל אויב, אף קאורס סאם אוו דיס טינגס אר השערות, אבער דאס וואס איך האב געזאגט ביז יעצט איז דברים פשוטים, נאכדעם די עבודה זרה האבן צוגעלייגט נאך חידושים על גבי דעם, באט בעיסד אן דיס בעיס, דיס איז דער בעיסיק מעטאפיזיקל פיקטשער, דער איז א ווארלד, די ווארלד העז א סאול, א כח דעט מאווס איט, ענד נאו ווי טינק, אקעי סאו דעטס דיס איז וואט מעיקס איט רעין סאמטיימס, סאו האו דו ווי מעיק איט רעין עס זאל נישט רעגענען? אפשר מיר טרייען צו רעדן מיט די מיט די שטערן אדער מיט די כח פון וואס ס'קומט פון וואס ס'הייבט אן, און וויאזוי גייט מען רעדן מיט די שטערן? איך ווייס, מ'וועט מאכן א פיקטשער פון די שטערן, אפשר דאס איז א וועג, ס'וועט קומען עפעס א רוח פון די שטערן, סאם קיינד אוו נשמה אוו די שטערן וויטש איז גאנא קאנעקט וויט די פיקטשער אוו די שטערן דעט איי העוו היער, ענד וויל דו אלל דיס מעשה, דעס איז בעיסיקלי אלל עבודה זרה אר בעיסד אן דיס, דער בעיסיקלי פרימיטיוו טעקנאלעדזשי, פרימיטיוו וועיס אוו קאנטראלינג נעיטשער, און מעדזשיק, דער רמב"ם זאגט בפירוש אז כישוף איז דזשאסט די עזאטעריק לעוועל אוו עבודה זרה. אין אנדערע ווערטער א פשוטע איד זאגט מען דינט עבודה זרה, א גלח פארשטייט, די פריסט פארשטייט אז ס'איז א ענין פון כישוף, ס'איז א געוויסע וועג פון ממשיך זיין המשכות און אלע מיני זאכן. דיס איז אלל בעיסד אן דיס בעיסיק פיקטשער, לייק איי סעד, דיס איז אלרעדי פרטים וואס מ'קען זיך מחולק זיין צו ס'ארבעט יא אדער ס'ארבעט נישט און ווי אזוי, באט דיס איז די בעיסיק פיקטשער, יעס, אוו קאורס. נאו, די רמב"ם לוקס עט אלל אוו דיס, ענד נאו יו, נאו יו ריעלייז וויי דיס האול טינג איז אלרעדי ווערי, איטס פריטי עדווענסד, ס'נישט, מ'האלט נאכנישט דארט, רוב מענטשן האלטן נאכנישט דארט, עד היום הזה רוב מענטשן האלטן נאכנישט דארט, אבער, אבער דאס איז עבודה זרה. דאס איז עבודה זרה, און איז אזוי שלעכט, אפילו אמת, איטס עקטשעלי טרו דער העז טו בי א פאוער, כ'זאג נישט, כ'זאג קיין איין ליגנט ביז דערווייל, רייט? ווי דו זאגסט פון תניא, ס'איז גאנץ נישט עבודה, די עקשועל, די עצם אמונה איז נישט קיין שלעכטע זאך. באלד וועט מען זען וואס איז שלעכט, אבער איך וויל נאר מסביר זיין, דעטס די סעקאנד פארט אוו מיי שיעור, וואס איז שלעכט, אבער איך וויל מסביר זיין וואס איז די חידוש, וואטס גאוינג אן היער, האו רעדיקל, האו די רמב"ם איז וואגט זיך צו זאגן לא היו מרגישים במציאות השם, דאס מיינט עס, לא היו מרגישים במציאות השם מיינט זיי האבן פארשטאנען אז די נפש העולם איז גענוג צו מסביר זיין די גאנצע זאך. עני עני פענטיאיסט דעטס די לייק לייק די סטאיק פענטיאיסט איז בעיסיקלי דיס. רייט נישט לאו דווקא ספינאזא ווייל ספינאזא האט העז אינפיניט גאד באט די סטאיק פענטיאיזם וויטש איז דזשאסט סעיס די יוניווערס איז גאד דאס איז וואס די רמב"ם רעדט. ענד און אזוי אסאך פילאזאפן היינט דערס מעני ווערי סיריעס פילאזאפערס דעט דיס דעי אנדערסטענד ס'מוז זיין עפעס א כח עפעס א מהלך אבער דעטס אלל. און דאס זאגט די רמב"ם איז די שורש עבודה זרה. ענד נאו זאגט די רמב"ם אזוי, און אלסאו איף יו ריעד איף יו ריעד די פידו און סאקרעטיס סאקרעטיס סעיס דיס סטארי. נאו נאט די אמונה איז עבודה זרה, נאט דיס איים האוו טו געט טו דיס, איי האוו טו געט טו דיס. נאו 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 איים גאנא עקספלעין, די נעקסט סטעפ איז בעד, די נעקסט סטעפ איז נאט איז נאט די פראבלעם, די פראבלעם איז אז מען סטאפט דא. יעצט וואס איז די וואס איז די איך דארף איך דארף צולייגן נאך א זייער וויכטיגע זאך. פארוואס? וויי די פיפל סטאפ היער? וואטס די פראבלעם? פארוואס? זאגט ער אזוי, ותכלית עיונם לא היה עובר הגלגל וכוחו עושה פעולות, פארוואס? שהם לא היו נבדלים מן המורגש ולא השלימו שלימות שכלי. הי סעיז וואט וואס מיסינג וויט אלל די פיפל דעט טינק דיס, דעט אנדערסטענד איט דיס וועי, ביקאוז זיי דו נאט העוו אינטעלעקטשועל פערפעקשאן. זיי גלייבן נאר, זיי פארשטייען נאר זאכן וואס מען קען זען, מורגש מיינט נישט פילן, עס מיינט אזוי ווי סענסן, רייט? איטס וויזיבל טינגס ווי קען סעי. זיי פארשטייען נאר זאכן וואס מען קען זען, פארשטייט נישט, דאס איז נאט ליטערלי, זיי פארשטייען זאכן וואס מען קען זען און די כח וואס פירט די זאכן וואס מען קען זען, באט דאוז כוחות אר משועבד, דער סטאק אין די טינגס דעט ווי קען סי. רייט? ענד דעטס וואט מאסט פיפל אר, אנטיל יו העוו סאקרעטיס, ענד איף יו ריעד די פידו סאקרעטיס סעיז דיס סטארי, אז ער האט געהערט אז די פילאזאף האט געזאגט דעט נוס, מיינד, איז די קינג אוו העווען ענד ערט, ענד הי סעד wow דיס איז וואט איים לוקינג פאר, ענד דען הי פאונד אוט דעט הי דאזענט איווען ריעלי מין דעט, באט הי ריעלי מינס איט. אין אנדערע ווערטער, סאקרעטיס, און לייק די לשון פון בעל שם טוב וואן אוו די דעטס אין מורה נבוכים, דיסקאווערד, אברהם אבינו דיסקאווערד אקארדינג טו רמב"ם, באט אין די גוי'אישע בוק שטייט סאקרעטיס, האט דיסקאווערד אז דאס איז אלץ זייער פיין, און די רמב"ם העז פרופס פאר וויי דיס איז נאט ענאף, באט דערס סאמטינג מאר דען די פרופס. הי דיסקאווערד דעט עקשעלי טינגס דעט דאונט איווען עקזיסט אין באדיס אר סטראנגער, מאר ריעל, מאר פאוערפול, דען טינגס דעט אר אין באדיס. אין אנדערע ווערטער א שכל, דאס איז וואט די רמב"ם קאלס שכל, נאט וואן פלאס וואן חס ושלום, נישט די זאך וואס מאכט דיך וויסן אז וואן פלאס וואן, שכל, איך קען נישט דאס מסביר זיין יעצט, אבער זאכן וואס, איך זאג וואס איז נישט, זאכן וואס זענען מופשטים, אין אנדערע ווערטער זיי זענען נישט אפילו די כח פון א גוף, א זאך וואס דארף נישט קיין גוף, איטס קאלד סעפערעט, דעטס וואי ווי קאל איט סעפערעט, דאס מיינט נפרד, שכל נפרד, סעפערעט אינטעלעקט, זאכן וואס זענען דאונט ניד, אין אדער ווארדס, אזוי ווי. ס'דא מענטשן וואס גלייבן אז א נשמה פון א מענטש איז אזוי רייט, ווען דער מענטש שטארבט הערט ער נישט אויף צו לעבן, די זעלבע זאך ווען די גאנצע וועלט שטארבט הערט נישט אויף די זאך צו גיין ווייל ס'איז נישט דארף ער איז נישט די כח פון די וועלט, ער גראדע געבט ער די כח פאר די וועלט, אבער זיין מהות, זיין וואס ער איז, איז א זאך פאר זיך, ער טראכט פון זיך אליינס, ער טראכט נישט נאר פון וויאזוי צו דרייען די וועלט. ער דרייט אויך די וועלט, סאם האו ער טראכט פון זיך אליינס, אבער ער טראכט און טראכט נאר פון זיך אליינס. די סארט זאך, פירסט דזשאסט איווען טו גרעספ, לייק יו אסקד מי וואן לאסט וואן, דזשאסט טו גרעספ דיס טינג עד היום הזה איטס ווערי הארד, רייט? ווי סטיל האוו דיפיקאלטי וויט גרעספינג דיס, אלע גייען ארום זאגן די אייבערשטער איז נישט קיין גוף, באט קיינער האט קיינמאל נישט געזען קיין זאך וואס איז נישט קיין גוף, און קיינער האט קיינמאל נישט געטראכט פון קיין זאך וואס איז נישט קיין גוף. ביקאוז אווער מחשבה יוזשעלי איז בעיסד אן דמיון, בעיסד אן טינגס דעט ווי קען, וואט יו סעי גרעספינג, וואט דאס גרעספינג מין? יו האוו טו רימעמבער דעט די רמב"ם ריעלי ביליווס גרעספינג קען מין טו מינינגס, גרעספינג די רמב"ם וואלד קאל ציור, לתפוס, לצייר, תצור, ענד איט מינס, יוזשעלי ווען ווי סעי גרעספינג ווי מין אימעדזשינינג, נאו אימעדזשינינג איז נאטינג טו דו וויט טינקינג. איטס טו דיפרענט טינגס, ענד דען ביפאר יו געט דיס, יו האוו נאו, יור נאט איווען קלאוס טו מציאות השם. ווייל השם איז א זאך וואס מען קען נישט אימעדזשינען. סאו האו יו סופאוזד טו טינק אבאוט איט? יור סופאוזד טו טינק אבאוט איט! האו? נאו, דער נאט איווען קלאוס, דער נאט איווען פירסט קאזינס. האו יו סופאוזד טו טינק אבאוט איט איף יו קענט בי תופס איט? כ'האב דיר געזאגט, מען קען זייער גוט טראכטן דערוועגן. ווי אזוי? מיט די שכל וואס א מענטש האט, וואס איז אויך נישט בגוף. אזוי ווי ס'שטייט נעשה, נישט מיט אימעדזשינעישן חס ושלום, ס'שטייט נעשה אדם בצלמינו ובקדמותינו, זאגט דער רמב"ם ווייל א מענטש'ס שכל, ווי איז דיין שכל? ווי איז עס? זייער גוט, איך זאג דיך, איך זאג דיך, איך ווייז דיך יעצט אז ס'איז שווער, דיס שיעור איי דאנט האוו טו עקספלעין איט טו יו, איי דזשאסט האוו טו קאנווינס יו דעט איטס עקטשעלי הארד, באט יור שכל אלסא איז סעפערעט פראם יור באדי, און דאזענט איווען עקזיסט אין יור ברעין אר עניטינג לייק דעט וואס דו רעדסט דיך איין, ס'קען זיין ס'ארבעט אויף די ברעין, אבער ס'עקזיסט נישט דארט, און ווען ס'סטאפט. נאוועיר, נאט אין ספעיס. מ'קען ארויסנעמען די ברעין פון א מענטש לייגן אין אן אנדערע מענטש, וועט ער נישט טראכטן די זעלבע. אה, איי וואס וואנדערינג דיס. ער טראכט נאר די אמת, ער טראכט אלעמאל נאר די זעלבע אמת, ער טראכט אלעמאל די זעלבע זאך, ביי אלע מענטשן. ס'איז אפילו נישט קלאר אז ס'איז דא מער ווי איין שכל, ס'איז געווען א גרויסע חכמה זאגט נאר די איין. די שכל און די ברעין, דאס איך טריי צו נאו שייכות, נאו שייכות. סתם עפעס א שייכות. באט נאט, נאו, גארנישט. גארנישט. דאס אלעס זענען זייער גוטע תורות פאר דמיון. שכל, דאס איז די רמב"ם, איים דזשאסט עקספלעינינג יו האו פאר ווי אר פראם גאד, רבונו של עולם. יא, מתחילה עבודה זרה אבותינו ועכשיו האט יענער געזאגט. יא. דו פארשטייסט? ניין, אבער קענסט נישט טראכטן פון גאט. עקזעקט, מען קען טראכטן פון גאט, מען קען נישט דמיונ'ען פון גאט. די רמב"ם זאגט קלאר אז מען קען טראכטן פון גאט. וואס הייסט טראכטן? א סייענטיפיק איקוועישאן קענסט צוקומען, ס'מוז זיין אז ס'איז דא א גאט. ניין, נישט אז ס'מוז זיין אז ס'איז דא א גאט, מען קען טראכטן גאט. ס'איז ליטערלי דעט, עקטשעלי, ענד נאט אנלי דעט, ניין, דו ביסט מגשם ווען דו הייבסט אן צו טראכטן, ווייל ביי דיך טראכט, חס ושלום דיך, ביי דיך טראכטן מיינט דמיונ'ען. דזשאסט לייק ווי קוד טינק אוו טינגס, דזשאסט לייק ווי קוד טינק אוו פערפעקט סירקלס וויטש דאנט עקזיסט אין ריעליטי, קוד יו טינק אוו פערפעקט סירקלס, דיס איז דעקארט'ס עקזעמפל, רייט? קוד יו טינק אוו א פערפעקט סירקל? אין דמיון? פלעיטא עקטשעלי טינקס. ניין, ניין, קוד יו, נאו, קוד יו טינק, ווייסט מיינט עקוועישאן, קוד יו טינק אוו א פערפעקט סירקל? ס'גייט גלייך צו אינוויזשענינג, ס'גייט גלייך צו אימעדזשינעישאן. דעטס עקטשעלי נאט טרו, אלל אוו דזשיאמעטרי, דעטס עקטשעלי נאט טרו, אלל אוו דזשיאמעטרי איז אבאוט פערפעקט סירקלס, ענד פערפעקט סקווערס ענד פערפעקט ליינס, נישט מיט זעהן, ניין, נישט אמת, קען זיין, ניין, אקעי, ליסן, ליסן, ליסן קינדערלעך, ליסן קינדערלעך, איים גאנא סטאפ רייט היער ביקאז איים נאט גאוינג טו קאנווינס יו אוו דיס טאנייט, איים דזשאסט טעלינג יו ווארדס דעט איף יו טינק אבאוט דעם פאר טו יערס, יו וויל געט טו איט, ענד עניוואן דעט לערנס דזשיאמעטרי נאוס דעט נאן אוו די אבדזשעקטס דזשיאמעטרי דיסקאסעס עקזיסט. נאן אוו דעם אין דיס ווארלד. אוודאי דעי דאנט עקזיסט, באט אין די דמיון ווען איך טראכט דערפון איז גלייך. אלעס וואס דו, צדיק, אלעס וואס דו דמיונסט איז זאכן וואס די מאכסט, דמיון איז נאר א קאפי מאשין, וואס איך רוף דא דמיון, איטס טינגס דעט יו, איי סאו איט יעסטערדעי ענד נאו איי העוו איט אין מיי העד טודעי, נאו דעט טינג איז נאט א פערפעקט סירקל אר א פערפעקט עניטינג, ענד דערפאר איט דאזענט, די וואן דעט איים עקטשעלי דואינג מיי מעט אן, מיי דזשיאמעטרי אן, איז נאט די וואן דעט איים דמיונינג אבאוט, אפילו ווען איך. אה, ווייל ס'איז נישט די עקזעקט סעים טינג. ווייל איך טראכט יעצט פון די הלכה וואס איך זאג, אז א סירקל האט א רילעישאן צו א סקווער אזוי, און די אלע זאכן וואס איך זאג, און א סירקל איז דעפיינד אזוי, דאס רעדט זיך וועגן א זאך וואס כ'האב קיינמאל נישט געזען און כ'האב קיינמאל נישט גע'דמיונ'ט אויך נישט. האו דו יו נאו דער איז סאטש א טינג? דער איזנט סאטש א טינג. דער עקטשעלי קענט בי סאטש א טינג אין די פיזיקל יוניווערס, ווי קען אלמאסט פראוו מעיבי דער קוד בי, באט דער פראבעבלי קענט בי סאטש א טינג אין די פיזיקל יוניווערס. סאו וואט אר ווי טאלקינג אבאוט? די, זייער גוט, וועלקאם טו פלעטאניזם. וואט אר ווי טאלקינג אבאוט? עפעס רעדט מען, איך קען רעדן, איך קען טראכטן פון א זאך וואס עקזיסט נישט. אויף די וועלט, אויפן עולם הגשמי עקזיסט עס נישט. ענד עווריוואן דעט דאז מעט טינקס אלל דעי אוו טינגס לייק דעט. דעטס וואט די רמב ם סעיז, ענד פלעטא סעד, דעט מעטעמאטיקס איז די שער טו מעטאפיזיקס. איז די ביג מעלה אוו מעט איז טו ריעלייז וואט דמיון איז ענד האו, אלדאו, ענד דיס איז עקטשעלי איווען מאר קאמפליקעיטעד, איווען איף יו יוז דייעגרעמס, אוו קאורס דזשאמעטריסט יוז דייעגרעמס, ער מיינט נישט די דייעגרעם. ווייל די פיקטשער וואס ער מאכט איז נישט פון, איז נישט קיין פיקטשער פון די זאך וואס ער רעדט וועגן. ער מאכט א פיקטשער פון א ליין, באט די ליין הייבט נישט אן צו זיין א ליין, איף יו לוק אנדער די מייקראסקאופ יו סי דעט איטס א ביג מאונטען וויט וועליס, הייבט זיך נישט אן צו זיין קיין ליין. ענד די ליין איז טעארעטיקלי, ליטערלי, דזשאסט דירעקט, האנדרעט פערסענט, נישט אפילו פערסענט, דזשאסט סטרעיט, אבסאלוטלי, רייט? ענד דאוז אבסאלוטס דאונט עקטשעלי עקזיסט עניוועיר אין די יוניווערס. דערפאר וואט אר ווי טינקינג אבאוט? באט אבוויעסלי ווי קען טינק אבאוט דעם. סאו וואטס די ענסער? דאס פרעג איך דיך נו. איך ווייס נישט. ניין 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 איך וויל איך וויל נאר זאלסט פארשטיין די קשיא, איך וויל נישט זאלסט פארשטיין די תירוץ. איך האב געזאגט די קשיא. ווי אר טינקינג, ווי אר, דער איז סאמטינג קאלד טינקינג וויטש דאזענט איווען העוו א פראבלעם טינקינג אבאוט טינגס, טראכטן, מען קען זייער גוט טראכטן פון זאכן וואס האבן נישט קיין גוף. נישט אזוי ווי דו זאגסט אז מען קען נישט, מען קען גאנץ גוט, נישט נאר דעם, דאס איז די איינציגסטע זאך וואס הייסט טראכטן. ניין איך האב געזאגט אז מען קען נישט. כ'האב שוין געזאגט. אקעי, זייער גוט. דעטס א גוד קוועשאן, באט איים דזשאסט סעיאינג, יו סעד דעט ווי קענט טינק אבאוט איט, איי ענסערד יו דעט נאט אנלי קענט ווי טינק אבאוט איט, איטס פריטי איזי טו טינק אבאוט איט, נאט איזי, דעטס וואט איים טרייאינג טו געט, איטס ווערי הארד טו טינק אבאוט איט, באט עניוואן דעט עוועריוואן, נאן אוו די פיפל העיר עקטשעלי עווער טוק א דזשאמעטרי קורס, רייט? סאו ווי דאנט, סתם רעדן. זייער גוט. אבער. אר עני לייק בעיסיק פראוועבל מעט, רעשאנעל מעט. קאסיינס און סיינס און אלל דיס משוגעת'ן. ניין, מ'לערנט, אבער דעמאלטס לערנט מען, על פי רוב, ווען יו לערן מעט נאועדעיס יו לערן איט וויט דמיון. סטיל. וויי? ביקאוז דואינג איט פאר א טעסט? יעס, ביקאוז יור מעמארייזינג פיקטשערס. נאו, נאט ביקאוז אוו די טעסט, ביקאוז יור מעמארייזינג פיקטשערס אינסטעד אוו אנדערסטענדינג וואט יור טרייאינג טו דו. ענד יו האוו טו ריעלייז די סעים טינג. דזשאמעטרי וואס טוק טאוזענדס אוו יערס פאר יומעניטי טו דיסקאווער. איטס נאט נעטשרעל. איטס נאט איזי. איטס עקטשעלי ווערי קאמפ. אוו קאורס פלעטא סעד ווי קען טיטש איט טו סלעיווס, דעט פראווס דעט עוועריוואן אינעיטלי העז איט, וואטעווער איט איז. באט די פוינט איז איטס ווערי קאמפ. דיס איז ווערי סאטעל ענד סאמטינג ווערי סיריעס. ענד יו האוו טו געט דיס. איים נאט, איך גיי עס נישט יעצט, איך גיי דיך נישט יעצט אריינלייגן אין דיין קאפ. איך גיי עס נאר זאגן. מספר ביציאת מצרים, איך זאג דיך אז ס'דא אזא זאך, און דאס איז די בעיסיק, און דערפאר, נאו לעטס געט בעק טו, איך וויל אויף צוריק קומען צו צו גאט, אקעי? תכלית, יעס, דעט דער איז ווערי אבוויעס דעט דער איז, נאט אבוויעס, יו קאוד טינק, שכל, דאס איז וואס מ'רופט שכל, ווענעווער יו הערד דיס ווארד שכל, דעט מיענס דעט, די קיינד אוו טינקינג דעט העז נאטינג טו דו וויט פיקטשערס, איט מייט יוז פיקטשערס, באט איט העז נאטינג טו דו, די טינג, יור אבדזשעקט אוו יור טאט איז פיור טאט. איט עקזיסטס אנלי אין פיור טאט, דאז איט איווען עקזיסט אר איטס דזשאסט אן אבסטראקשען, דאס איז שוין א מחלוקת, אבער די, עטליעסט די קיינד אוו טאט וויר העווינג איז כולי עלמא מודה דעט איטס פיור טאט. און איטס ווערי דיפרענט פראם אימעדזשינעישאן, אוו קאורס יום איז גאנא דיניי דיס, הו קעירס. איך זאג דיך וואס איז, וואס איז א חילוק, שוין, ווייטער. איך זאג דיך פשוט'ע זאכן. יעצט, דערפאר, נאו יו ריעלייז דעט איטס אימפאסיבל דעט אדם הראשון טאט דיס, אדם הראשון אין די סענס אוו די פירסט מען, די פירסט מען בערלי ניו האו טו קוק. אקעי? ער האט נישט געוואוסט. איט טעיק טיים טו דיסקאווער פייער, מוצאי שבת טו דיסקאווער פייער, וואטעווער די מעשה איז, רייט? פראמיטיוס העד טו סטיל איט פראם די גאדס, איך ווייס נישט, סאמהאו הי העד טו פיגער איט אוט. א גאנץ, און דו זאגסט זיך איינרעדן אז דו האסט פארשטאנען וועגן פערפעקט, דו יו נאו דעט אנטיל פיטאגאראס קעים אראונד מאסט טעמפלס ווער קרוקעד? נאו איטס טרו, דעטס דעטס א מיט, איטס נאט עקזעקטלי טרו, באט דערס א מיט דעט פיטאגאראס פיגורד אוט האו די די פיטאגאריען רול וויטש טיטשעס יו האו טו מעיק א סטרעיט ליין א סטרעיט בילדינג בעיסיקלי ביי די טרי פיפטס רול, ענד הי בעיסיקלי. האו דיד דעי בילד די פיראמידס? איט וואס דער קרוקעד! דער נאט סטרעיט ענאף. ענד דעי העד דעי עקטשעלי העד אפראקסימעישאנס אין מאטמעטיק באט בעיסיקלי מען דו ווייסט אז אפילו צו אויפשטעלן א א דאום זאל זיין גראד דארף מען קענען עבסטרעקט מעט רייט דעטס ווער פיטאגאראס סטארטס טינקינג. דערס לייק א מיט אבאוט פיטאגאראס. דערס א מיט, ענד דיז אר דיז אר בעיסיק טאטס דעט יו טאוט אין סקול, באט איטס באט איטס ווערי סיריעס, אין אדער ווארדס די ווארלד איז ראן ביי מיינד ענד נאט ביי פיזיקס, רייט? ביי ריעל פעקטס, אין אדער ווארדס. דער מאר, מיינד איז מאר ריעל דען. נאו די ריעל פעקטס דעטס ביהיינד עוועריטינג. איי דאנט נאו וואט ריעל פעקטס מין. ריעל ריעליטי איז מאר ריעל דען. דאס איז א ריזיגע דיסקאווערי, ס'האט גענומען אסאך צייט ביז מענטשן האבן עס אויסגעפיגערט, איך זאג, אקארדינג טו די וועסטערן היסטארי איט וואס דיסקאווערד ביי סאקרעטיס מאר אר לעס, אגעין יו קען סעי פיטאגאראס וואטעווער, מאר אר לעס, באט אוו קאורס אקארדינג טו די רמב"ם וואס דיסקאווערד ביי אברהם אבינו. אברהם אבינו. הער אויס, הער אויס, הער אויס. זיי יא. אברהם אבינו. וואס קומט אריין טעמפלס? אה, ווייל אידן ווער איווען, וויל געט טו די טעמפלס אין א סעקאנד. די רמב"ם רעדט וועגן טעמפלס. איך האב נישט אויסגעטראכט די מעשה פון טעמפלס, די רמב"ם רעדט וועגן טעמפלס. קודם זאג איך דיך א פאקט, אז וויבאלד אז רוב מענטשן פארשטייען דאס נישט, פארשטייען זיי נישט וואס מיינט גאט. און נאו יו אנדערסטענד דעט איף יו ריעד די פרופס פאר גאד אין די ביגינינג אוו חלק ב', וויטש עווערי איד שוד חזר עווערי דעי ווען סעי שמע, און נישט נישט יוצא לויט די רמב"ם, ערנסטע דרישה איז דאס, איז דארף מען וויסן אז וויבאלד, איים גאנא טעל יו טו טו, אגעין, איך גיי דיך נישט יעצט, עקזעקטלי, אקארדינג טו די רמב"ם, איך גיי דיך יעצט זאגן, באט הער אויס, הער אויס, הער אויס, איך דארף עס חזר'ן נישט נישט זאלסט פארשטיין נאר צו זאגן, ס'איז דא צוויי מעין ריזענס פארוואס ס'איז נישט גענוג אז די פאוער אוו די ספעיר קאנטראל איז עקטשעלי די גאד. נאו וואט דאז איט מין ווען ווי סעי גאד? גאד איז וואטעווער די פירסט קאוז אוו עווריטינג איז, רייט? וואטעווער ריעלי עקספלעינס טינגס, וואטעווער ריעלי מינס עניטינג מינס ריעלי, רייט? נאו, סינס, טו וועיס, די מאר אימפארטענט וועי אקארדינג טו די רמב"ם איז, סינס די גלגל איז פארעווער, איטערנעל, אוו קאורס נאו ערליכע איד איז אלאוד טו סעי דיס, באט אזוי זאגט די רמב"ם, סינס די גלגל איז פארעווער, סינס וואט ליווס פארעווער? איט טורנס פארעווער, איט העז אלוועיס טורנד ענד וויל אלוועיס טורן. העז אלוועיס טורנד? יא. אזוי זאגט דער הייליגער רמב"ם אין הלכות יסודי התורה פרק א', און אזוי שטייט אויך דא אין אברהם אבינו'ס ווען דער רמב"ם זאגט. ווען דער רמב ם זאגט וועגן אברהם אבינו אין אות ט' אין מיין לערע זאגט ער אז וואס אברהם אבינו געכאפט? ער האט געטראכט בייטאג און ביינאכט, והיה תמיה, איך אפשר שיהיה הגלגל הזה נוהג תמיד. דאס מיינט ער נישט דאס. ער מיינט יא, און ער זאגט בפירוש אז ער מיינט דאס, זאג מיך נישט, ס'איז א גוטע איידיע זאלסט מיך גלייבן, ס'איז א גוטע איידיע זאלסט מיך, צדיק צדיק צדיק, ס'איז א גוטע איידיע זאלסט מיך גלייבן ווייל איך גיי דיך נישט יעצט פראוון, אבער מעגסט מיך גלייבן ווייל איך רעד נישט אין די וועלט אריין. תמיד מיינט אייביג, וויטאוט אייביג, ליסען, ליסען טו די נישט קדמות עולם. צדיק צדיק, יא קדמות עולם. ליסען טו וואט איים טעלינג יו, יא קדמות עולם. אויב ס'איז נישט קדמות עולם איז נישט דא קיין פרוף פאר א גאט וואס איז ביאנד די וועלט. אזוי זאגט די הייליגע רמב ם, אוו קאורס דער'ס א פרוף, קאוז גאד מעיד די ווארלד, דען איטס לייק אבוויעס, באט דער'ס נאו פרוף. דעטס וואט איט סעיז אין חלק ב' בפירוש. און דיס פרוף, דעט די רמב ם, די רמב ם סעיז בפירוש אין פירוש המשניות, אלע מיינע פרופס זענען געבויט אויף קדמות עולם. נאו, דו וויט דיס וואטעווער יו וואנט, באט דיס איז לשון הרמב ם. יא געוואלט אדער נישט געוואלט, די רמב ם זאגט אז זיין פרוף, הער אויס, הער אויס, איך ווייס נישט, איך זאג דיך וואס עס שטייט דא, ס'שטייט אז די פרוף פאר א גאט, נאו, בי ווערי קעירפול, פאר א גאט דעטס סאמטינג מאר דען וואט מעיקס די ווארלד ווארק, רייט? מאר דען וואט? מאר דען וואט ראנס די ווארלד, גאד איז נאט וואט ראנס די ווארלד, אזוי ווי די הייליגע בעל תניא וואס אבסעסד וויט, רייט? לא זה עיקר אלוקות מה שמנהיג את העולמות. נישט דאס איז גאט. בעל התניא. בעל התניא באט אלסא בעיסד אן רמב ם, אוו קאורס ביי הים, סינס הי דאזענט האוו דיס פרופס הי העז טו סעי דיס איז דזשאסט אמונה פשוטה, באט די רמב ם טו די רמב ם וואט הי טינקס איז פראוועבל איז געטשקע, געצן דינעריי, ממלא כל עלמין רופט עס די בעל התניא, אבער וואס איז די איינציגסטע, די חידוש פון אברהם אבינו איז געווען סובב כל עלמין, וואס די רמב ם וואס בעל התניא רופט סובב כל עלמין, אז דאס איז וואס? ריעל אמונה. דאס איז דאס איז נישט ריעל אמונה, דאס איז מתחילה עבדו עבודה זרה לאבותינו ועכשיו קרבנו המקום לעבודתו, איך ווייס וואס גייט פאר, דאס איז עקסטרים, ענד ענד ליסען, נישט ספינאזע, איך האב דיר געזאגט, דער וואס אדער פיפל האבן געזאגט, סבא, סבא, זייער גוט, דאס איז בעיסד אן די גלגל סובב תמיד מינינג פארעווער, און די רמב ם זאגט ס'קען נישט זיין קיין אינפיניט פאוער אין א פיינייט ביאינג, ענד סינס איט העז אינפיניט פאוער ביקאוז איט גאוס פארעווער, דערפאר איט מאסט בי סאמטינג דעט דאזענט איזנט אינסייד, איזנט כביכול מצומצם, איזנט עי פאוער אוו די באדי, אוו די באדי אוו די יוניווערס, דערפאר גאד נידס טו בי א פאוער ביאנד די באדי אוו די יוניווערס, דערפאר הי איז סעפערעט פראם די יוניווערס, ענד דערפאר איף די יוניווערס דייד גאד דייס, גאד דאזענט דיי. דעטס וואן פרוף, דערס א סימפלער פרוף, וויטש איז דעט אלל דיס טינגס דאנט העוו טו עקזיסט, אזוי ווי מ'זאגט נאט נעסעסערי. יעס, יעס, אוו קאורס, נאט פראווס גאד, פראווס דיס קיינד אוו גאד. דיס קיינד אוו גאד דעט איז ביאנד די ווארלד, דעטס טרענסענדענט, פולי טרענסענדענט. וואס איז נישט א גוף, נישט קיין גוף און נישט קיין כח בגוף, אזוי שטייט אין סידור לא אינו גוף, לא ישיגוהו משיגי הגוף, דאס איז א ווערי גארבלד טרענסלעישאן אוו וואט לשון הרמב ם איז, אינו גוף ולא כח בגוף. כח בגוף מיינס איז נאט אנלי א כח בגוף, רייט? נישט, אוודאי איז ער די כח בגוף, אבער נישט נאר די כח בגוף. יא, ענד דאס איז די חידוש, און פארשטייט זיך ס'דא א אנדערע וועג, כ'זאג דיך, כ'זאג דיך נאר זייער בקיצור, די אנדערע וועג איז צו זאגן אז זייער גוט, ס'דרייט זיך פאר אייביג, ענד דערפאר מעיבי איט טורנס איטסעלף פארעווער, באט וויי דאז איט איווען עקזיסט? איט דאזענט סים טו בי נעסעסערי דעט איט עקזיסטס, אוו קאורס אריסטאטל דיסעגריס וויט דיס, סעיז איט איז נעסעסערי דעט איט עקזיסטס, באט אקארדינג טו אוויסענא, איט דאז נאט נעסעסערי דעט איט שוד עקזיסט, ענד ביקאוז איטס נאט נעסעסערי דעט איט שוד עקזיסט, דער נידס טו בי סאם נעסעסערי ביאינג דעט מעיקס עווריטינג, דעט סטארטס די האול טשעין, ענד דערפאר דעט נעסעסערי ביאינג איז גאד הנקרא מחויב המציאות, וואס דאס איז די טייטש שם הוויה און שם אהיה און אזוי ווייטער. אקעי זייער גוט, איך גיי יעצט מסביר זיין, פליז דו מי א פעיווער. וואס הייסט נעסעסערי? אז ס'מוז זיין. וואס אז איינער דרייט די גלגל? ניין, אז די גאנצע וועלט זאל זיין. אז די גאנצע וועלט זאל זיין. ס'קען זיין אזוי ווי ס'קען נישט זיין. הכל בכל מכל האט נישט געקענט זיין, יא. און דערפאר דארף מען א זאך וואס איז אוטסייד אוו די גאנצע זאך, וואס האט נישט געקענט נישט זיין, וואס דאס איז גאט, און דאס איז געווען די דיסקאווערי פון אברהם אבינו און פון משה רבינו. וויטש וואן? די פירסט סטארי דעט באוט אוו דיס, די רמב ם סעיז אברהם אבינו פירסט און משה רבינו די סעקאנד, איף יו ריעלי וואנט טו נאו, באט דעטס א אינטערעסטינג קאמענט און איי דאנט נאו איף איט העז א מינינג, באט דזשאסט א פעקט. באט על כל פנים, ער זאגט ביידע אויף, די אמת איז ער זאגט ביידע אויף ביידע, יא אין מורה, אין אהיה אשר אהיה מיינט די צווייטע זאך, אבער די ערשטע זאך איז וואס שטייט דא, און וואס עס שטייט אויך אויף די ציור פון משה רבינו, איט סעיז די רמב ם העז אינטערפרעטעישאנס אוו פסוקים, די רמב ם העז, יא יא, איך קען נישט אלעס, איך קען נישט אלעס איבערזאגן, אבער די רמב ם האט אינטערפרעטעישאנס פון אסאך זאכן, פסוקים וואס ער טייטשט זענען ממש די הוכחות. דאס איז די לאסט וויקס שיעור? יא, לעצטע דריי, לעצטע פיר וואכן האט זיך געלערנט. אקעי, יעצט, איז וואס איז וואס איז מחדש דא? איז מחדש א ריזיגע חידוש. די הייליגע רמבן האט געפרעגט א קשיא אויף די רמב ם. וויאזוי האט די רמב ם זיך דערוואגט צו זאגן אז דער משה האט געזאגט אז מה שמו מה אמר אליהם האט ער געמיינט צו זאגן אז די אידן גלייבן ווייסן נישט אז ס'איז דא א גאט, מ'דארף זיי פראוון אז ס'איז דא א גאט, און ערשט ער גייט זיי ווייזן אז ס'איז דא א גאט. די אידן האבן נישט געוואוסט אז ס'איז דא א גאט. אברהם אבינו. און די רמב ם איז טינקינג, די רמבן איז טינקינג, וואט דו יו מין? לאמיר שוין זאגן אז מ'דינט עבודה זרה, עבודה זרה נאו דעט דער'ס א גאד, דער דזשאסט קאנפיוזד הו הי איז. און די רמבן סעיז דיס עקספליסיטלי, עבודה זרה. נישט נאר עבודה זרה, מ'האט געדינט וואטעווער. לאמיר זאגן אז אפילו עובד עבודה זרה גלייבט דאך אין א גאט, די שאלה איז. אלהא דאלהיא. נאו יו וויל דיסקאס. אין אדער ווארדס, אקארדינג טו די רמבן'ס אנדערסטענדינג, אז דער'ס מעני נפקא מינה'ס. Wow, איך קען זאגן נאך דריי שעה שיעורים וועגן דעם און ווייזן קלאר די אלע זאכן, איים נאט סעינג עני מעיקינג עניטינג אפ, אוו קאורס איטס מיין פשט און עווריטינג, באט איים נאט מעיקינג עני אוו דעט אפ, אבער עס איז דברים פשוטים פאר ווער ס'ווייסט וויאזוי צו טראכטן. סאונדס לייק די לשון הרמב"ם איווען אין יא יא, איף יו ריעד אפטער מיי שיעור יו וויל סי דעט דיס סעיז הלכות עבודה זרה אלסא. באט איך קען איך קען איך זאג איך האב פלעין נישט קיין צייט, איטס אלרעדי טען טען טען. באט איך דארף זאגן א פשוטע זאך אז וואס אז לויט די רמב"ם איז דא א גרויסע חילוק פון די רילעישאנשיפ דעטס גאוס בעק טו מיי פירסט קוועשאן דעט איי סעד איים גאנא ענסער. די רילעישאנשיפ ביטווין עבודה זרה ענד מציאות השם איז ווערי דיפרענט אקארדינג טו די רמב"ם אקארדינג טו די רמב"ן. אקארדינג טו די רמב"ן וועי אוו אנדערסטענדינג וויאזוי רוב מענטשן פארשטייען מציאות השם אינקלודס עבודה זרה. יעדע עובד עבודה זרה גלייבט אויך אין מציאות השם, ער גלייבט נאר צופיל, רייט? און עס איז דא אביסל אויפגעקלערטע מענטשן וואס זיי גלייבן נישט צופיל, זיי גלייבן פונקט וויפיל מען דארף. נאר אין איין גאט און נישט מער. יא? דאס איז די רמב"ן, רוב מענטשן פארשטייען אזוי. אזוי דער רמ"ק למשל זאגט, וואס איז ערגער צו זיין א אטעאיסט אדער עובד עבודה זרה? אוודאי א אטעאיסט, ווייל עובד עבודה זרה, כאטש גלייבט אין עפעס, א אטעאיסט גלייבט נישט אין גארנישט. דאס איז וויאזוי רוב מענטשן פארשטייען. דער הייליגער רמב"ם פארשטייט נישט אזוי. וואס זאגט דער רמב"ם אין הלכות יסודי התורה פרק א'? ס'איז דא א מצוות עשה און א מצוות לא תעשה וואס מיינען די זעלבע זאך. אזוי ווי ס'דא למשל די עקזעמפל וואס איך זאג איז הלכות שבת, ס'דא מצוות עשה צו היטן צו שובת זיין בשבת, מצוות לא תעשה צו מאכן מלאכה שבת, דער בנשימה אחת, יא, זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. בנשימה אחת איז מען עובר אויף ביידע, רייט? יו קאנט העוו באוט וואן וויטאוט די אדער, אוו קאורס מעיבי איטס נפקא מינות, באט בעיקר הדין, מעיקר הענין, היטן שבת, רוען, און נישט צו טון מלאכה איז די סעים עקזעקט טינג, איטס דזשאסט סעד אין א פאזיטיוו וועי און א נעגעטיוו וועי. זאגט דער הייליגער רמב"ם, די זעלבע עקזעקט וועג אנכי ולא יהיה לך מיינען די עקזעקט סעים טינג, דזשאסט סעד אין א פאזיטיוו וועי און א נעגעטיוו וועי. פאזיטיוו זאגט מען ס'איז דא א גאט, וואס מיינט ס'איז דא א גאט? ס'איז דא א זאך וואס איז שכל מופשט עטליעסט, נישט קיין כח בגוף און נישט קיין גוף, און וואס איז עבודה זרה? צו טראכטן אז ס'איז נאר דא כח בגוף, אז ס'איז נישט דא א שכל מופשט וואס איז למעלה מגוף, דעט איז וואט עבודה זרה איז, דעט איז עיקר אמונת עבודה זרה. סאו טאמער איינער גלייבט אין אלעס איז עס נישט עבודה זרה. אזוי ווי ס'שטייט, עיקר הציווי, תחילת פרק ב', עיקר הציווי בעבודה זרה, שלא לעבוד, לעבוד איז ווערי אנאדער טינג, באט אמונת עבודה זרה, כל המאמין בעבודה זרה שהיא אמת, מיינט צו זאגן, ער מודה בעבודה זרה מיינט ער גלייבט אז, בעיסיקלי ער איז אן עיטיאיסט, ער גלייבט אז דער גאט איז א כח בגוף, דאס איז עובד עבודה זרה, דאס איז דער רמב"ם'ס אנדערסטענדינג, ענד דערפאר, יעס, דאס איז די עיקר, דאס איז הלכות יסודי התורה, איט סעיז, דאזענט סעי הלכות, דעטס וויי די פירסט לאו ולא יהיה לך שטייט אין הלכות יסודי התורה, שטייט נישט אין הלכות עבודה זרה, סאו דאס באלאנגט בעצם צו הלכות יסודי התורה, דאס באלאנגט בעצם. פאנטעאיזם ווערסעס פאנענטעאיזם. יא, עס ווערטער, איך ווייס, איך טריי נישט, איך טריי נישט צו זאגן זאכן, איך וויל זאגן א סוד. ס'איז נישט אפגעפרעגט, ס'איז נישט אפגעפרעגט באט איט דאזענט העלפ מי קאוז יו דזשאסט גיווינג מי ווארדס. יא, נישט קיין סתירה. לעטס סעי, איים נאט גאנא געט אינטו דיס, איך ווייל ס'איז נישט נאר אז, ווי זאגט דער בעל שם, אז גאט. איך דארף עס זאגן, איך דארף עס זאגן אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, וועסט מוחל זיין, איך וועל זאגן אויף די לשון וואס שטייט דא, אנדערע לשונות קען זיין אמת, ס'איז נישט, וואט יור סעינג איז נאט ראנג, באט איי דאנט נאו איף איטס רייט אידער. על כל פנים, ס'איז נישט יעצט די, באט וואט איי וואנט, יא יא איך פארשטיי פון וואס דו רעדסט, איך ווייס פון וואס דו רעדסט, אבער איך וויל דיר זאגן אז ווען, ווענעווער יו דו דיס, יו דזשאסט דידנט אנדער, דזשאסט רואינד מיי האול שיעור. פארוואס? כ'מיין נישט דיך פערסענעלי. פארוואס? ווייל איך האב דיך דא געזעצן און ארבעט עטליעסט צו טרייען צו דעסקרייבן א חידוש וואס מ'קען אויפבויען מיט מיינע ווערטער וויאזוי איך קום אן דא. נאכדעם זאגסטו אה! ס'שוין דא ערגעץ אין וויקיפידיע צוויי ווערטער וואס מיינען דאס. עקזעקטלי, באט יו דידנט, זייער גוט, יו אנדערסטוד אלוועיס, איט קאנעקטס וואט יו אנדערסטוד אלוועיס, באט איים טרייענג טו עקספלעין, איך טריי דיך עפעס צו לערנען יעצט, איך טריי נישט צו זאגן נאך חזר'ן ווערטער וואס אונז ווייסן שוין. ס'מיינט נישט אז ס'איז ראנג וואס דו זאגסט, ס'מיינט נאר אז איטס נאט העלפינג מי. דעטס אלל. איך שריי נישט אויף דיך, איך זאג נאר. יעצט, די וויכטיגע זאך איז, ניין איך מיין נישט, סתם, איך סתם רעד הויך יעצט. די וויכטיגע זאך איז, אז לויט די רמב"ם, די חידוש וואס משה רבינו איז מחדש אז עבודה זרה איז נאט א גאד, רייט? איז די מאוסט, איז די אמונת עבודה זרה, באלד וועט מען רעדן, מ'גייט נישט באלד רעדן, איך ווייס נישט ווען. באט, נישט היינט. כל אותו הלילה, נו. יא יא, דו גייסט בלייבן כל אותו הלילה, איך קען פארשטיין. די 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 איסור אויף צו גלייבן עבודה זרה מיינט וואס איז גאט? דערפאר ווען יו סעי די ווארד אל יו העוו טו נאו די ווארד אלהים איז א ווערי אמביגיועס ווארד קאז אלהים קען מען זאגן אויף עבודה זרה איזי די תורה אליין זאגט עבודה זרה פארוואס זאגט די רמב"ם אלהים מיינט א מנהיג א שופט א ליעדער א קאז זייער גוט אלהים מיינט א קאז דאס איז נישט אינטערעסאנט ענד איי העוו ניוז פאר יו נישט נאר דעם נאר די געטשקעס די אלע זאכן וואס די געטשקעס דינען אין עטליסט סאם אוו דעם אר טרו ס'איז דא די אלע קאזעס. זיי זענען געטער, קליינע געטער, אויב גאט מיינט, די ווארט גאט, גאד, מיענס א קאז, א פאוער, אלל דיס פאוערס אר אראונד. יא, ענד אלסא די נשמה אוו די ווינד, דער איז איווען א נשמה אוו די ווינד, די פארם אוו די ווינד אין אריסטאטעלס לענגווידזש. אקעי, דמיונות, אה, איך האב געזאגט איך דארף רעדן וועגן די דמיונות. גוט, יעצט רעדן וועגן די, איך האב געזאגט ס'דא צוויי שיעורים וואס איך וויל זאגן, איינס איז די שיעור פון וואס איז די חידוש וואס איז די אויפרייס, איטס א יוזש אויפרייס, ליטערלי משה רבינו איז קאמינג טו די אידן ענד טעלינג דעם א וועי אוו טינקינג, נאט אנלי לייק א פעקט, א וועי אוו טינקינג דעט דעי נעווער טאוט אוו, הי בלו דעיר מיינד, הי קעים ענד טאלד דעם אהיה אשר אהיה, קיינער האט נישט געהערט דערפון. אז ס'איז דא א זאך וואס מ'קען נישט זען, מ'קען נישט הערן, מ'קען נישט אימעדזשינען, און די זאך איז די גאט פון הימל און ערד. ניין, נישט נאר איז דא, ער איז די גאט פון הימל און ערד. יא? מלך העולם. ווען דו זאגסט ברוך אתה ה' מלך העולם, זאגסטו די אויפרייסטיגע חידוש. נישט קיין קלייניקייט. ענד נאט אנלי דעט, מאוסט די אידן נעווער הערד אוו איט. אוו קאורס דער אר סאם, מעיבי שבט לוי האט געהערט דערפון. יחידים, על כל פנים די עולם האט קיינמאל נישט געהערט דערפון, נישט נאר דעם, אדם הראשון, איך ווייס נישט אדם הראשון, אגעין איי סעד אדם הראשון, באט איט טוק דזשענערעישאנס, אברהם ניו דיס, יעס, דאס איז דיפרענט, באט איים באט פאר אברהם אבינו און פאר ווען משה רבינו איז געקומען האט עס פארגעסן נאכאמאל אין מצרים, נאובאדי הערד אוו דיס, ענד דיס, אנטיל דיס דעי מאסט פיפל דידנט העיר אוו דיס, און די רמב"ן, במחילת כבודו, דאזענט סים טו נאו דיס אידער, אטליסט הי דאזענט ריעלייז דיס, ווען די רמב"ם, ווען ער דינגט זיך אויף די רמב"ם און ער זאגט וויאזוי קען די רמב"ם זאגן אז אידן האבן נישט געוואוסט פון די גאט, און אסאך אנדערע זאכן וואס ס'קומט ארויס פון די חילוק, הי סיעמס טו נאט ריעלייז, יעס, באט הי סיעמס טו נאט ריעלייז, די רמב"ן לאורך כל הדרך, און אלע רמב"ן, מעני אדער גרויסע אידן, סיעם טו נאט ריעלייז האו רעדיקל די רמב"ם סיעס די עקזיסטענס אוו גאד. די זאך אז ס'דא א גאט, וואס מיינט ביי די רמב"ם גאט, וואס די רמב"ם זאגט מ'קען אים נישט רופן גאט, די ווארט גאט איז נישט גענוג, דערפאר איי העוו אנלי וואן ווארד דעט איי קאוד יוז פאר הים, וויטש איז שם פ"ד אותיות, וואס מ'זאגט נישט, ווייל ווען מ'זאגט עס נישט האבן מיר נישט קיין פראבלעמס, קען נישט מיינען עפעס אנדערש, ס'מיינט נאר דאס. באט יו קען גאו טו מיי שיעור, יו קען גאו, יא, יו קען גאו טו מיי שיעור אויף דעט פרק טו אנדערסטענד דיס, באט על כל פנים, דאס איז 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 א ריזיגע חידוש, איטס אנטיל דיס דעי וויר סטראגלינג טו עקספלעין איט טו פיפל, און פארשטייט זיך אז יעדער איינער זאגט און גלייבט אז די אייבערשטער האט נישט קיין גוף, סאו ווי גאט סאמווער, מ'האט געמאכט פראגרעס, מ'זאגט נישט מ'האט געמאכט קיין פראגרעס אויף ר' משה רבינו, באט דאס איז א זייער א שווערע זאך מסביר צו זיין, ס'איז אזוי שווער, זאג איך, דארף איך דאך זאגן, זאגט די שם טוב אויף די מורה נבוכים אין יענע פרק וואס דו זאגסט מ'זאל קוקן אויף די שיעור, אז וועגן דעם משה רבינו נישט געוואלט גיין. משה רבינו האט זיבן טעג זיך געדינגען מיט דער אייבערשטער, געזאגט שלח נא ביד תשלח, אפשר דעם, אפשר יענץ, אפשר מארגן, אפשר היינט, איך וויל נישט, איך וויל יא, געב מיך מופתים, זאגט, און יעדער איינער פארשטייט נישט, האלא, משה רבינו, זאגט, אקעי, די אנהויב האט ער געהאט גוטע שאלות, מעיק סענס, באט עט סאם פוינט איז דזשאסט עקשנ'ינג זיך, וואס וואס ווילסטו, פארוואס גייסטו נישט? אוו קאורס נאט א ריעל קוועשאן, באט עניוועיס. איטס א ווערי סטראנג קוועשאן. ער האט מורא געהאט משוגע דו ווייסט וואס גיי צו דזשאו ביידען און זאג אים ער זאל האלא וואס מאכסט דיך נאריש. די אידן די צו די אידן און וויי דידנט יו וואנט גאו דעטס די קוועשן. מ'וועט דיך ארויסווארפן מ'רעדט דאך פון גיין צו פרעה. יא, ס'איז זייער א גוטע שאלה. ביי די וועי, נאט א ריעל קוועשן. די רמב"ם סעז, די רמב"ם סעז. די רמב"ם סעז דעט דיס, דיס חוצפה, דיס עוז, דיס, דיס קארעדזש טו גאו טו פרעה ענד טעל אים טו טעל די אידן, איז איטסעלף א ראיה דעט משה רבינו וואס א נביא. סאו דיס איז דיס איז א פארט אוו די רוח הנביאה אז ס'געט א מענטש קוראדזש צו טון אזוי. נאט א ראיה, הי סעיז דעט דיס איז א פארט אוו די נביאה. באט עניוועיס, איטס נאט נעטשרעל, איטס נאט, ס'מאכט זיך געשעט נישט אזוי. אברהם אבולעפיא איז געגאנגען צום פויבסט און מסביר געווען. הי אלמאסט גאט קילד. יא, די פויפסט דייד. פויפסט דייד, זיי מוחל. זעסט? על כל פנים. יא. וואס איז סטארי? א מעשה געווען, שוין. בקיצור. מחליט געווען אז משיח דארף זיך טרעפן מיט די פויפסט, און געגאנגען, בקיצור מ'האט אים גערופן און מ'האט אים איינגעזעצט. און די פויפסט איז געשטארבן. באט בקיצור, חוץ פון אזעלכע מענטשן, קיינער, אקעי, על כל פנים האט ער געפרעגט די קשיא, און דא די תירוץ איז פשוט, משה האט געקענט פארשטיין אז די אייבערשטער בעט אים צו טון א אוממעגליכע זאך, די זאך וואס די גרעסטע פילאזאפן מוטשענען זיך אויף, ווילסט איך זאל גיין אויסלערנען פאר אלע אידן, און מיט דעם זאל איך ארויסברענגען צו מצרים, מיט דעם זאל איך, בשם דעם זאל איך זיי געבן מצוות, די גאנצע תורה איז בעיסד אן דיס, יו קרעיזי? ס'איז נישט מעגליך, אברהם אבינו, ביי די, אברהם אבינו אנדערסטוד דעט איטס אימפאסיבל. וואטס אימפאסיבל? צו טון וואס משה רבינו טוט, אברהם איז געווען א יחיד. באט הי דידנט העוו, הי טרייד, הי רייט. זייער גוט, ער האט געטרייט, אבער נישט וואס משה רבינו, נישט אזוי ווייט ווי משה רבינו, ווי האוו טו עקספלעין די חילוק עט סאם פוינט. אברהם אבינו האט נישט געגאנגען, אזוי ווי די רמב"ם זאגט, אברהם אבינו האט נישט געזאגט פאר קיינעם, כה אמר השם, עניטינג. ער האט געזאגט, ער האט גערעדט. ער האט געהאט קאנווערסעישאנס. אשר יצוה, ער האט נישט געזאגט בשם דער אייבערשטער גארנישט, בשם די אייבערשטער. פארוואס? פאר אסאך, פאר אסאך ריזענס, גאו טו מיי שיעור. עקזעקטלי, דיס איז פארט אוו דעט. נאר ער האט נישט אויסגעלערנט, ער האט גערעדט בשם, ער האט געזאגט שיינע משלים, מען דארף מכיר טובה זיין פאר די געט דיך צו עסן, הכנסת אורחים, שיינע זאכן האט אברהם אבינו געזאגט, באט לייק סימפל טינגס, הי דידנט סעי דיס טו עווריוואן, נאט אין דיס וועי, זיכער נישט במצוה בשם השם אזוי ווי משה רבינו האט געטון, און צווייטנס, אברהם אבינו מעיבי דיד א ליטל ביט אוו דיס, כ'קען נישט זאגן, באט זיכער מתושלח, חנוך איז געווען א גרויסן צדיק, ער האט זייער גוט פארשטאנען ויתהלך חנוך את האלהים, ואיננו. נישט געווען אויף די, יא. ניין, סתם אן די דרש. ער האט נישט גערעדט מיט קיינער נישט. פארוואס? ער האט פארשטאנען. דאס איז פאר דריי מענטשן אויף די וועלט צו פארשטיין. גייט צו זאגן פאר יעדער איינער? און משה, די אייבערשטער ליטערלי עסקס פון משה רבינו. זאגט ער משה רבינו איך גיי נישט. די אייבערשטער האט זיך גערעגט אויף אים. וואס האט ער אים געענטפערט? ער האט נישט געענטפערט אויף זיין קשיא. ער האט זיך נאר גערעגט. ער האט געזאגט גיי שוין. איך האב געזאגט א גאנצע תורה וויאזוי מען קען עס ענטפערן אין מיין שיעור, באט איטס סטיל א גוד קשיא. איים דזשאסט טרייאינג טו עקספלעין יו האו מחודש דיס איז און האו האו דיס עקספלעינס וויי עבודה זרה וואס איז בעיסד אויף נישט פארשטיין, נישט קענען וויסן, נישט קענען גלייבן אין עניטינג ביאנד וויזיבל טינגס, איז די זעלבע זאך ווי אטעאיזם פון די רמב"ם'ס גאט. און דערפאר ווען ער זאגט נישט צו דינען עבודה זרה, קען עס ווען מצד האמונה, נישט מצד די פעולה וואס איך קען נישט יעצט קענען היינט רעדן, מ'וועט מוזן מאכן נאך א שיעור וועגן דעם. אבער מצד די אמונה מיינט עס צו זאגן, נישט גלייבן אז עניטינג איז גאט איז די ערשטע זאך, איז די שולט אויף די מלך העולם, ביסיידס פאר די ערשטע זאך. ענד דערפאר איטס ממש די מירער אימעדזש, די איטס דזשאסט די לשון השלילה פון גלייבן אין יחוד השם. ס'איז נישט מעגליך, אין אנדערע ווערטער, אויב איינער וועט זאגן אז עבודה זרה מיינט, אזוי ווי די רמב ם זאגט אויף דור אנוש לכאורה בנגלה, בחיצוני זעט אויס די רמב ם זאגט אז דור אנוש האט מען געגלייבט אין די גאט, האט מען נאר געזאגט אז עס איז דא נאך קליינע געטער, דעט טו סעי דעט, טו בעליוו דעט, נאו טו דו דעט איז ראנג, טו דו דעט איז איסור עבודה זרה, אבער טו בעליוו דעט איז נאט אנלי נאט איסור עבודה זרה, ס'איז נאך אמת אויכעט. פארשעלי. ס'איז אינטייערלי טרו, אוי איי האוו טו סעי אנאדער האלף אווער שיעור האו איטס אינטייערלי טרו. איטס אינטייערלי טרו. איטס אנלי פאלס, איטס אינטייערלי טרו, יו דיד נאטינג מיסינג וויט דעט סטארי. איט איז טרו דעט די אייבערשטער האט געמאכט שמשים גדולים, איך טאר דאס נישט זאגן, מ'טאר, די רמב ם זאגט לאזט מיך נישט דאס זאגן, סאו איך זאג עס נישט, אבער ס'איז ס'איז אמת אז זיי זענען דא, און נישט נאר, אקעי, איי האוו טו, איך קען נישט, איי האוו ליסטען טו מיי שיעור אין ענגליש, איי דידנט געט אפלאודעד, כ'ווייס נישט וואס ס'איז סטאק ערגעץ, אבער על כל פנים, ווייל ס'איז טען טווענטי פייוו, ענק גייען בלייבן דא נאך א האלבע שעה, ניין, איך גיי נישט, איך בין אויך א מענטש, איך דארף אויך אהיים גיין, על כל פנים, און אויך כ'דארף זאגן כ'קום נעקסטע וואך, על כל פנים, ס'איז נישט דא קיין שום שקר אין דעם, די איינציגסטע שקר, איך וויל דאס זאגן זייער קלאר, שקר איז ווען דו ווייסט נישט פון די ערשטע, דעטס די אנלי טיים איטס שקר, דעטס די אנלי טיים איטס ראנג, ענד וואטס ראנג וויט איט? די עיטיאיזם, נישט די עבודה זרה. ס'איז גארנישט ראנג צו גלייבן, ווי גרויס דו קענסט מאכן די זון איז ער נאך גרעסער. פארוואס? דו קענסט נישט מאכן די זון צו גרויס, דו קענסט נאר טון איין טעות וועגן די זון, דו קענסט זאגן אז ער איז די ערשטע. נאו וואטס די דיפרענס צווישן די ערשטע און די צווייטע? דאס האבן מיר געזאגט אסאך מאל, אבער די עולם ווייסט עס נאכנישט. ווייל מען ווייסט נאכנישט וויאזוי צו טראכטן פון גאט, ענד יו ריעלייז דעט דיס איז נאט סימפל. די זון איז האט נאר איין פראבלעם אז ער איז נישט די ערשטע, און דערפאר די רגע יו העוו די ערשטע, דערס נאו נאו וועי יו קען גאו ראנג, אוו קאורס יו העוו טו נאו וואט די ערשטע מיענס, באט דעט דערס נאטינג יו קען דו ראנג, דער אר ראנג טינגס יו קען דו לייק דור אנוש, עקזעקטלי וואט יו קען דו ראנג לייק דור אנוש, יו קען בילד א טעמפל טו די סאן, ענד דעט איז ראנג, וויי איז איט ראנג? ביקאוז איט קאוזעס יור טשילדרען טו פארגעט אבאוט די פירסט. נאט ביקאוז די טעמפל איטסעלף. דערס נאטינג ראנג וויט דעט טעמפל. ענד דערפאר אברהם אבינו קעים אפ מיט א יוזש חידוש, דאס איז די קיצור, דאס איז די קיצור, זייער גוט, אבער די קינדער פארשטייען דאס נישט, אזוי ווי אזוי ווי ס'איז א גרויסע אמת, ווי איך וויל דיר זאגן, אזוי ווי דער חסידישע איד האט געזאגט, יא, ס'איז געווען, ער האט זיך משה האט פארציילט די מעשה אז א א חסיד און א חסיד האבן מסתכל זיך געדינגען, דער חסיד האט גערעדט ווי גרויס דער רבי איז, און ער זאגט וואס הייסט, ער זאגט, מ'מאכט דער רבי אזוי ווי א גאט, זאגט ער יא, אזוי ווי דו פארשטייסט גאט איז מיין רבי גרעסער. אזוי ווי דער ליטוואק פארשטייט גאט, דער רבי איז טאקע גרעסער. אבער וואס איז די פראבלעם מיט די חסיד? ער איז גערעכט, זיין רבי איז גרעסער פון וואס רוב מענטשן מיינען גאט איז. אבער וואס איז די פראבלעם? אז זיינע קינדער ווייסן נישט ווי אזוי גאט איז גרעסער, ווייל ס'איז טאקע שווער, מ'האט געלערנט, ס'איז זייער שווער. ווען מענטשן, רוב קינדער זעען נאר וואס זיי קענען אימעדזשינען, דער רבי קען מען האבן א פיקטשער, פון גאט קען מען נישט האבן קיין פיקטשער. סאו נאו די רבי ביקאמס מאר סענטרעל דען גאד אין דעיר מיינד, ענד נאו נאך דריי דורות דינען זיי נאר די רבי און נישט די גאט, און זיי זענען אטעאיסטן. דאס איז די איסור עבודה זרה. נישט ווייל ס'איז שקר, ס'איז הונדרעט פראצענט אמת, נאר ווייל ס'איז חכמים הזהרו בדבריכם, שלא יבואו תלמידים, אזוי ווי די גמרא זאגט אויף מטלטלין, אזוי ווי ס'שטייט טויזענטער פלעצער. ענד וואטס ראנג וויט עיטיאיזם? דעט איטס שקר? יעס. אז ס'איז ס'פעלט די עיקר, ס'איז עיקר, דאס איז א כופר בעיקר, דאס הייסט א כופר, דאס הייסט א כופר בעיקר, ווייל ס'איז די עיקר, נישט ווייל ס'איז נאר ווייל ס'איז שקר, ווייל ס'איז די עיקר מיסינג, יסוד היסודות איז מיסינג, נישט סתם א שקר. ס'דא אסאך סתם שקרים וואס זענען נישט אזוי שרעקליך, אבער די עיקר איז מיסינג. סאו, איי מין, כ'דארף אויספירן, כ'דארף אויספירן, כ'דארף אויספירן נאך איין זאך, ס'האט א פאוער, ס'מאכט לעכטיג די גאנצע וועלט, ס'האט נישט קיין פאוער. ס'מאכט לעכטיג די גאנצע וועלט. ס'האט יא אייגענע שכל, נישט אזוי ווי דו, איך זאג, יעצט, אין אנדערע ווערטער, צדיק, ס'האט אייגענע שכל, אבער איך וויל זאגן זייער קלאר, ס'האט אייגענע שכל, און ס'האט עקשועל כח, ס'איז נישט קיין פאפעט פון דער אייבערשטער, ס'האט עקשועל כח, אבער ס'איז נישט דער אייבערשטער. ניין ס'איז נישט קיין פאפעט. קאמינג. נאו איטס א פאפעט. די אייגענע, די אייגענע, דאס זאגסטו, אקעי, אבער איך גיי, צדיק, איך טאר דאס נישט זאגן ווייל איך גיי עס נישט יעצט מסביר זיין, מ'טאר עס נישט זאגן. איך זאג דיך נאר אז די איינציגסטע זאך וואס איז מיסינג פאר דער וואס גלייבט אין דער רבי ווי גרויס ער איז, איז אז אויב ער ווייסט נישט פון דער אייבערשטער איז ער געהעריג א געצן דינער, ווייל ער זאגט אז דער גאט איז דאס, אדער, ניין נישט דעם, אדער אויב, אדער, אדער, אדער אויב זיין, הער א מינוט איך דארף ענדיגן, אדער אויב ער גייט עס מאכן א טעמפל פאר די זון, גייען זיינע קינדער זען די טעמפל, און זיי גייען נישט זען דער אייבערשטער, דערפאר קעים אברהם אבינו וויט א חידוש נפלא, ס'שטייט, אברהם אבינו איז געגאנגען אין כנען, ביי די וועי, אנטיל הי קעים טו כנען הי דידנט דו דיס לכאורה, באט הי קעים טו כנען, ענד הי דיסיידעד היז גאנא דו סאמטינג, וואט איז הי גאנא דו? בויען א מזבח. א מזבח הייסט א טעמפל, יא? מקום. אזוי ווי אלע אנדערע עובדי עבודה זרה. אזוי ווי אלע אנדערע עובדי אלהים. און וואס גייט ער טון? די טעמפל גייט זיין, נאו עווערי טעמפל איט סעיז דעדיקעיטעד טו די גאד אסקליפיוס הו הילס סיק פיפל ענד סאו אן. און אברהם אבינו'ס טעמפל איט סעד דעדיקעיטעד טו די גאד דעט נאובאדי עווער סא ענד וויל עווער סי. ויקרא שם בשם השם אל עולם. זאגט די רמב"ם וואס טייטש השם אל עולם? די גאט פון די גאנצע וועלט וואס ער איז נישט אין די וועלט, ער איז נישט קיין כח פון די וועלט, נאר פאר געווען פאר די גאנצע וועלט און גייט זיין נאך די גאנצע וועלט און נישט תלוי אין די וועלט קיין שום וועג. און דאס מתושלח האט נישט געהאט קיין אזא זאך, נח האט נישט געהאט קיין אזא זאך, קיינער האט נישט געהאט אזא זאך, אקעי נח האט געמאכט א מזבח איך ווייס נישט, על כל פנים די רמב"ם זאגט אז קיינער האט נישט געמאכט אזא זאך פאר אברהם אבינו, אדער פאר א גוד ריזען, ביקאוז דיס די אייבערשטער דארף עפעס א טעמפל? משוגע? נאר ווער דארף די טעמפל? דיינע קינדער. און דיינע קינדער וויבאלד אדער זיי זיין פילאזאף, אויב מען זיין א פילאזאף נאר טראכטן זיין גוט, אבער רוב מענטשן זענען נישט קיין פילאזאפן. מילא דארף מען זיי האבן, מילא אוודאי, די בחיצוניות, אזוי ווי דער חתם סופר האט געזאגט, הנסתרות לה' אלקינו והנגלות לנו ולבנינו, יא? פארוואס דאווענט מען? אזוי שטייט, תהלת השם ידבר פי, ויברך כל בשר שם קדשו לעולם ועד. פארוואס דארף מען רעדן? פארוואס איז נישט גענוג צו טראכטן? ס'איז א חסידישע טייטש, חתם סופר. ניין ניין, חתם סופר. פארוואס דארף מען רעדן? פארוואס תהלת השם ידבר פי? ס'וואלט געדארפט זיין גענוג יהגה לבי. ווייל ויברך כל בשר, מ'דארף אז די פלייש, די מענטשן מיט פליישיגע אויגן זאלן קענען זען. און וועגן דעם אברהם אבינו קומט א חידוש, אברהם אבינו קומט א חידוש, אז וואס? אז מ'דארף מאכן א טעמפל טו די אינוויזיבל גאד. ענד דער סינס דען, ענד דיס טעמפל דאזענט איווען האוו א פיקטשער אוו די גאד, דיס איז ווערי אימפארטענט, די יסוד פון אידישקייט איז אז אונזער טעמפל האט נישט קיין פיקטשער פון אונזער גאט, אלע טעמפלס האבן פיקטשער פון זייער גאט, אונזער טעמפל האט נישט. וואס איז א חילוק? ס'איז א טעמפל פאר די גאט, די טעמפל איז א פיקטשער, ניין, די טעמפל איז נאר א טעמפל, דארט קומט מען זיך צוזאם, מ'רעדט וועגן דעם, מ'דאווענט וואטעווער, מ'טוט קרבנות וואטעווער מ'טוט, אבער ס'איז נישטא קיין פיקטשער פון די גאט, ווייל דאס איז א טעמפל צו די גאט וואס מ'קען נישט זען און קען נישט אימעדזשינען, מ'קען יא טראכטן. און דאס איז געווען א גרויסע חידוש פון די תורה, און אברהם אבינו האט נישט געווען גענוג, אברהם אבינו, איך וויל דיך זאגן איין זאך, נאו אברהם אבינו דיד דיס, איי האוו טו פיניש, איי האוו טו פיניש, איי האוו טו פיניש, איטס נאט עמפטי, איי האוו טו פיניש, איך דארף ענדיגן בקיצור, אויב ענק ווילן וויסן מער באריכות, אן אנדערע מאל, אבער דער קיצור איז אז אברהם אבינו האט דאס געטון ענד איט דידנט ווארק. איט דידנט ווארק. ס'האט געארבעט פאר אפאר מענטשן, פאר יצחק, נישט פאר ישמעאל, אפשר יא, כ'ווייס נישט. און פאר יעקב און נישט פאר עשיו. פאר יעקב האט עס געארבעט פאר אלע זיינע קינדער, אבער אויך נאר ווייל לוי איז געווען דער ראש ישיבה, נאט סאו סימפל. יא, זייער גוט, אבער דעט אנלי ווארקט פאר וימת יוסף וכל אחיו וכל עדת ארעי, ס'האט געארבעט פאר איין דור, און עס האט אנגעהויבן צו ווערן פארלוירן. אזוי ווי ס'שטייט אין רמב"ם, דאס איז די סטארי פון מצרים, כמעט קט נעקר העיקר הגדול שעשה אברהם אבינו, ס'איז כמעט, זייער גוט, אזוי מ'רופט מ'נעמט א שארטעם, ס'איז כמעט פארלוירן געווארן, ס'איז געבליבן אפאר מענטשן וואס ווייסן גאט, רוב מענטשן האבן נישט געהערט פון גאט, פארוואס נישט? ווייל די וועג וואס אברהם, איך וויל דיך זאגן פארוואס, לאמיך דיך זאגן פארוואס, ניין, איך זאג די רמב"ם, פארוואס נישט, נישט נישט דאס איז די ריזן פארוואס בכלל א פראבלעם, פארוואס איז עס נישט געשען, פארוואס? ווייל אברהם אבינו האט געזאגט, איך האלט, אזוי האט אברהם אבינו געזאגט, איך האלט אז וויבאלד אונז ווילן אונזער קינדער זאלן געדענקן די גאט, גייט מען מאכן פאר אים א מזבח. אזוי האט אברהם אבינו געזאגט. יעצט וואס געשעהט? שפעטער קומען אנדערע מענטשן וואס האלטן אנדערש. אין מצרים איז געווען אלע מיני כומרי מצרים און פוטיפר'ס מיט כ'ווייס וואס מענטשן, זיי האבן געהאט אנדערע סברות וויאזוי מ'דארף דינען גאט. ווער זאגט אברהם אבינו'ס סברה איז בעסער ווי זייער סברה? דעט ווארקס עז לאנג עז יו העוו א פעמילי, אין גלות ארבעט עס זיכער נישט, און עס ארבעט נישט לדורות אויך נישט. סאו משה רבינו, די אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו איך גיי מאכן א נייע זאך. וואס איז די זאך? אזוי ווי שטייט פירט זיך אויס פרק, יו ריעד ענד יו סי עווערי ווארד איי סעד היער איט סעיז, כיוון שנתנבא משה רבינו ובחר השם בישראל לנחלה הכתירם במצוות. משה רבינו אינווענטעד א ניו טינג קאלד מצוות. וואס מיינט דאס? אז מער אונז טוען נישט גארנישט וועגן אברהם אבינו האט געהאלטן אז ס'איז א גוטע איידיע. ברית מילה האט אברהם אבינו פארשטאנען אז ס'איז א גוטע איידיע נישט וועגן דעם טוען אונז. פארוואס טוען אונז דאס? ווייל דער אייבערשטער האט געהייסן פאר משה רבינו אזוי צו טון פאר אייביג. אין אנדערע ווערטער, יעצט וועט קומען איינער און זאגן, איך האלט אז ס'וואלט געווען א גוטע פלאן צו דינען רבי נחמן ברסלב'ער, גייט מען אים זאגן, ניין, אונז האבן א תורה פון א לאנגע צייט צוריק פון משה רבינו, און דאס איז נישט סתם נישט סתם א איידיע וואס א השגה האט האט געהאט, השגות האבן אלצדינג געהאט און גייען אלעמאל האבן. דאס איז א מצוה, דאס איז א זאך וואס דער אייבערשטער אליינס, דער אין סוף האט געזאגט פאר משה רבינו, אז אזוי זאל מען טון פאר אייביג, און לא פחות ולא יותר, ולא תוסיף ולא תגרע. און דאס איז געווען די זאך וואס האט געמאכט אז די אידן זאלן נישט דינען עבודה זרה אויף אייביג, און אויב יא, האבן אונז הלכות עבודה זרה וואס צו טון מיט זיי אלע עונשים און אלע אלע הלכות אלע פרטים וואס עס מאכט דאס אלעס הלכות אלעס מצוות, און דאס איז געווען א מעלה אזוי ווי שמי השם לא נודעתי להם, א זאך וואס משה רבינו האט געטון און אברהם האט נישט געטון, און נישט געקענט טון, אבער משה רבינו האט עס געקענט טון, און דאס זאגן אונז ווען עס שטייט אין די רמב"ם, לעטס גאו בעק טו הלכות פסח, שטייט אזוי וואס דארף מען ענטפערן, ומסיים בשבח, וואס איז די שבח? די רמב"ם איז אלסאו עדינג א טינג, ומסיים בדת האמת. דאזנט סעי אין יור הגדה דת האמת, די טרו רעלידזשען? דאזנט סעי. דת האמת טייטש טרו רעלידזשען. רעלידזשען, וואס מיינט א רעלידזשען? א רעלידזשען איז א ניו אינווענשאן. ביפאר משה רבינו דער וואס נאו רעלידזשענס, ווי ספאוק אבאוט דיס אין די שיעור אוו איגרת תימן. משה רבינו וואס די פירסט רעלידזשען. רעלידזשען אין די סענס דעט גאד קאמענדעד טו דו דיס. שפעטער געווען אנדערע מענטשן האבן געהאט רעלידזשען, ס'איז א פראבלעם. באט דאס איז געווען די ערשטע זאך. און וואס איז די נייע רעלידזשען? שקרבנו והבדילנו מהאומות. אויב די אנדערע גוים וועלן טון אנדערש, יו דאנט קעיר, דו טוסט וואס דו טוסט, וקרבנו ליחודו, די רמב"ם טשעינדזשעס, נאט וקרבנו לעבודתו, נאר ליחודו, ווייל די עבודה איז נאר א היכי תמצא צו וויסן יחוד השם וואס דאס מיינט וויסן נישט עבודה זרה, יחודו מינינג די עקזיסטענס אוו די מחויב המציאות. איז דאס איז דער גרויסער חידוש פון משה רבינו געווען, דאס איז די דת האמת, אברהם אבינו האט נישט געהאט קיין דת האמת, יו ריעד אלל די דעסקריפשאן אוו אברהם אבינו, איט דאזענט סעי די ווארד דת האמת, ביי די וועי דת האמת איז אויך א גרויסע קאוד, אבער דרך האמת האט ער געהאט, נישט דת האמת. נישט קיין רעלידזשען, אברהם אבינו וואס נאט די פאונדער אוו די דזשואיש רעלידזשען, משה רבינו וואס די פאונדער אוו די דזשואיש רעלידזשען, אברהם אבינו וואס די פאונדער אוו א לאט אוו גוד איידיעס, באט, און דעט איידיעס קאוזד יציאת מצרים, פארשטייט זיך אן דעם האט מען נישט געקענט מאכן, אבער די אידישע רעליגיע האט די תורה, מצוות, וואס הייסט מצוות, האט געמאכט משה רבינו, און לכבוד דעם זענען אונז דא, און לכבוד דעם גייען אונז טרינקען פיר כוסות, און אויב מ'וויל א פיפטע כוס אויכעט, און. פארוואס האט.